105.3 Amo Radio Samoa. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. E faatalofa i lo tatou atunuu o le tautua faaiu ma le taualuga o lenei vaiaso, usi maia lau faafofoga. O siufofoga malie o le aufaipese tuufaatasi a Kolisi Faafaifeau i Malua faapea Piula, o le a faafofoga i ai le tupu o Salesa ma lana masiofo o Kamila, faapea taitai o Malo uma e 56 ma latou usugafono, i le sauniga a lotu e tatala ai lea fono tele i le masina fou. O susuga i aoao ma o latou faletua o lo o aotauina i totonu o ia kolisi faafaifeau i le atunuu, o le a lagiina viiga o le sauniga lotu. Ua faailoa lea fuafuaga e sui o le Komiti o lo o gafa nei ma tapenaga o le tatalaina o le fono, e pei ona faailoa ai e le Afioga Aeau Chris Hazelman, o ia o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Taaloga ma Aganuu, e na o le 90 lava minute le umi o le sauniga. Ma o le a aofia ai ma saunoaga togia e pei o le Palemia o Samoa, o le Taitai o le Malo o Rwanda lea na talimalo i le fono mulimuli a Malo o le Taupulega, ae taualuga ai i le malelega a le faaao o Malo o le Taupulega le tupu o Salesa le Tolu. O faafiafiaga o lo o tapena e nisi o faiaoga ma fanau, aemaise o le au faafiafia o le Ono Mea Production, faaopoopo i ai ma autalavou o le EFKS i Laulii ma Falealili. O se tasi o tapenaga o lo o feagai nei ma lea soa komiti, o le polokalame lea mo taitoalua o Ulu ma Minisita o le Va i Fafo a Malo o le Taupulega. O aiaiga ma taiala ua faailoa nei e le soa komiti a le Malo o lo o gafa ma le tapenaina o le lotoifale, o auaunaga ma galuega tau faasalalauga o le Fono a Malo o le Taupulega, e pei ona fesiligia i le vaiaso nei e sui sinia o le galuega faatusitala ma faasalalau i lo tatou atunuu. Ua ave ai nei se tusi i le Palemia a le Pelesitene o le JAWS, po o le Asosi a Tusitala ma Tagata Faasalalau a Samoa. Na faailoa lea gaoioiga ua faatino i se fonotaga na taloina a nisi o sui matutua o le Asosi ma le faaaliga mai le Pelesitene o se tusi o lo o talosaga ai i le Taitai o le Malo o le Taitaifono foi lea o le Komiti Tele o Tapenaga o le Fono a Malo o le Taupulega ina ia silasila ane pe le toe i ai se isi fetuunaiga o aiaiga ona e le tutusa ma tagatasi le faatinoga o le galuega pe a oo ina lipotia le faagasologa o lea fono faava-o-Malo. E le o se tusi faitio po o se tusi foi lea fai i luga o se loto tiga po o le ita, ia o le tuualalo. E le mafai ona faatino le tatou galuega pe a faapea o lea ua tuu mai tapu nei tetele faapenei mo i tatou. Ia, e le tau fesiligia foi e outou afioga, ua outou masani i le tatou galuega. Eseese ia manaoga, eseese ia needs o, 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 o le TV, o le print, o le radio, ia aemaise lava ia media eseese. Ia a lea ua aumai tapu nei, e tau le faamatalaina ona ua outou silafia. O le mafuaaga la lea na ave ai le tusi, o le tuualalo i ai, ia toe liliu tofa, toe silasila i tapu ia ua faataatia mai aua e le gata o tatou, ia a o le media mai fafo. Ia a lea tatou te masani i mea nei o fonotaga, e ese tala e fai i le taimi tou te saofafai ai, ese le reality o le mea e tupu i fonotaga faapenei. Ia o lea e masii mai le media mai fafo, o lo o omai ma o latou taitai. Ia pei o le fonotaga lea na fai nei e le gata i le faailo ai o le tusi lea na momoli analeila, ia a o se isi laasaga e silasila i ai ia le tatou faalapotopotoga pe afai lava e oo i le tulaga lea ua i ai tapu. Ua faaalia foi e le Pelesitene o le JAWS ia Taliilagi Keresoma, o le sulu atu o le asosi i le Taitai o le Malo, ua na o le pau lea o le toomaga. Ae afai e le tau ane ai se faatatau, o le a toe feiloai sui sinia ma matutua o le asosi e talanoa ma saili se isi fofo. A o talia ai nei faamaumauga mai le Ofisa o Numela Faamaumauina mo se aofaiga o turisi ma tagata tafafao na afea lo tatou atunuu i le masina na tea nei o Aokuso, o lea ua faailoa i faamaumauga mo le masina o Iulai, na amata ai le tausaga faaletupe fou o lo o faagasolo, e maoae lava le numela o tagata tafafao mai fafo na afea lo tatou atunuu i totonu o lea masina. E 24,596 tagata mai fafo na malaga mai ai i Samoa, ma o se siitaga e 11.1%. E fua lea siitia o le numera o tagata malaga mai fafo i le 24,134 na afea lo tatou atunuu ia Iuni o le tausaga nei lava. E i ai le talitonuga o ia faamaumauga ma fuainumera o tagata mai fafo e taunuu mai po o arrivals, o le a faaauau pea ona siitia, aemaise lava o le agai atu i le faaiuga o le masina lona iva lenei o le tausaga, agai atu ai i le masina fou o Oketopa, o le a afea ai Samoa e usugafono, aua le fono a Malo o le Taupulega. O lea ua faailoa nei e le faiaoga ulu ma le pulega o le tatou au lakapia tamaitai le Manusina, suafa o le au ua filifilia mo le taamilosaga o le a faia i le Itupai i le aso 27 o le masina nei o Setema e oo atu i le aso 13 o le masina fou o Oketopa. O le au foi lea ua filifilia o le a taaalo ma le au lakapia tamaitai mai Ausetalia, le Australia A. Ma o le aso Gafua a sau nei lea taaloga e faia lea i le malae taalo o le Apia Park i le 3 i le aoauli. E toa-10 tamaitai o le tatou manusina ua le filifilia ona o lo o aafia i ni manuaga. Ae 33 tamaitai uma ua filifilia mo le tatou au, ia ma o le toatele lava o i latou o lo o fili mai lea i Niu Sila ma Ausetalia. A i se tasi o tala mai le taaloga lakapi, o lea ua faasalalau nei le avanoa o le tofiga Ofisa Sili o le Lakapi Samoa, ia ma o le aso 10 o le masina a sau nei o Oketopa, ua faamoemoe tapunia ai le avanoa mo nisi e fia talosaga i lea galuega taua i totonu o le pulega o le taaloga lakapi i totonu o le atunuu. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. O lena ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i le faasalalauina o le tatou tala ia mai Samoa e le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai i le tatou atunuu. Tofau Tagavai e tipi au Tagavai e sona faaopoopoga mulimuli o lenei foi vaiaso aemaise o lenei aso Faraile ia pei ona tatou aulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faaopoopoga foi na o mea o lo o tutupu i lau faafofogaaga ia mai le tautua le sui o le Radio Samoa o lo o galue tautua mai le tatou atunuu aua lava foi ia le logo puialiiina o le tatou atunuu mai lava le Aso Gafua seia paia le faaiuga o le vaiaso. Manatu ia o le tele o vaega ua e silafia ia ona o le tautua a le tatou sui ia le gata foi lea o le tatou au galulue mai Samoa tuufaatasia a tatou tala ia mo le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei afiafi. Faamoemoe la ua faamalieina lou loto ma lou finagalo i se tautua ia a le tofa Autagavaia, Tipi Autagavaia, ia faifai pea mai lava le Aso Gafua seia paia ona Aso Faraile, vaiaso taitasi ia ma mea o lo o tutupu. Ia, o le a toe maua la se isi ona faaopoopoga o tatou tala mai Samoa, ia pe a tatou aulia le Aso Gafua i le ta o le 8 i le taeao o le Aso Gafua, ia o le taimi lena o le a e toe faafofoga ai i nisi o tatou tala fou. Ae tatou tatalo, ioe, ia e aulia le Aso Gafua, ia ou oo atu foi i le Aso Gafua, o tumau le alofa ma le agalelei o le Atua i lou soifua ma le ola leaga o le mea nei, ioe, e le iloa e tatou le 5 minute. Ioe, tatou te fai lava lenei ma lena, ia ma tatou pisi solo i fuafuaga ma mea fai a aiga, ia aemaise o mafutaga ma faalapotopotoga, e le iloa lava e le tagata lona taimi. O le mea la lena tatou te faanonomanu ai i luma o le Atua, faapena ona tatou aulia atu ai le Aso Gafua i le ta o le 8. Ia, tatou toe faafofoga ma faalogologo ai lea o le tatou atunuu se isi o faaopoopoga o mea o lo o tutupu i laufanua o le tatou atunuu o Samoa, ia, i le vaiaso fou. Taualuga atu ai foi ma le tautua, ia, le tatou au galulue i lenei foi afiafi, le afioga ia Leiataua Savea El Harrington Lavea, ia, faatasi foi ma le susuga ia Seiuli, ioe, Isaac Pauga, ma le tatou polokalame e pei ona mavae atu nei, ia, ma le la tautua faifaipea, ioe, mai lava i Aso Gafua. O makou, Aso Gafua i le Aso Faraile. A o le aualii ia, Aso Gafua i le Aso Toonai. A, ia, a, lea ke tau fai e omai i le Aso Sa, Aso Gafua e tau i le Aso Sa, aua e leai ma se isi o le aualii ia e alu i se lotu. Ioe, e le taitai fiafia le aualii ia i le lotu. O le mea la lena lea e tau fai ai si au talosaga, a, i le matou pulega, omai le aualii ia i le Aso Gafua e tau lelei i le Aso Sa. Ia manaia foi lena e, a, ia aua ne i tuuese malolo le aualii, aua a faapea, faapea atu tatou o la e nonofo i le Aso Sa e o i le lotu, leai, e le, matua le iloa e tama ia le auala i le falesa. Ui lea, ia alofa atu mo oulua, manuia foi ngā mea la lua e fai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tautua Radio Samoa 19 Amo, malo le galulue, malo foi le faamalolosi i feau ma galuega, ia pei ona i ai tatou i lenei vaiaso. A o le faagasoloina le tatou tautua, ia, nai a tatou tala o le tau, pei ona taunuu mai ia te au i lenei vaega o le afiafi, amata ai foi le tatou afiafi, ia e silafia lelei ai le tulaga o le a oo i ai le tau taeao, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, ia, aua au fuafuaga pei ona ua uma ona faataatitia, le gata i le faaiuga o le vaiaso, a o le amataga o le vaiaso pei ona i ai le tatou polokalame i lenei foi afiafi. O le tala o le tau mo tatou i le aso, ia pei ona i ai le aso 13 lenei o Setema 2024. Lagi lelei le tala o le tau mo tatou mai lava le taeao faagasolo mai le aoauli. E ui lava foi ina vaaia le puaoa o nisi o taimi, faauli mai nisi o taimi, foliga o le a toulu nei timuga peitai ane, ua goto atu lava le la le tamaloa e le i toulu mai se timuga. Lona uiga la sa lagi lelei le tau mo tatou i le aso. 16 tikeri lona mafanafana, 10 lona malulu mo tatou i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Aso Toonai le aso a taeao 14 o Setema, le ua palasi mai le tala o le tau mo tatou 16 12 lona malulu. O le a vaaia foi nai puaoa laiti lava i le taimi o le taeao i le vaveao, ia pe masalo pe puaoa le taimi lena faatoa e alu e le tou aiga. A, ia, a, lagi lelei le tala o le tau mo tatou peitai, i ai nisi o nai vaega po o nuu tu tuaoi i latou ulu vavaso i le timuga, ae matele lava foi na lagi lelei le tala mo tatou i le aso a tona, aso Toonai. A. Faagasolo atu tatou i le aso Sa, aso Gafua, lagi lelei le tulaga o le tau pei ona i ai, ia le faailoa mai le tatou tala o le tau i lenei foi vaega afiafi. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa le faamauina 29 tikeri lona vevela faamauina i le 27 lona maualalo. Lagi lelei tau mo Samoa, pau lava le mea o le vevela. A, ia faapena ona fetaiai ma i tatou, aemaise lava o lea e te malaga atu i inei o le malulu le mea. Ioe, e te alu atu la i Samoa, lua fetoai ma le vevela pe a e oso i fafo ma le, e uma loa ona e kisi i le kege o le vaalele. E te laa atu loa i le faitotoa o le vaalele i le alu i fafo, lua fetoai loa ma le kau vevela. Ioe, pau la le mea o e fai, o le aua ne i e taele i le vaiaso atoa e te taunuu ai i Samoa. Ioe. Leaga foi e vevela. A, e faaeteete la tatou i le mea lena, leaga o le isi tagata e alu atu nei i le malulu, ae alu atu alu taeleele i le swimming pool a le tau measina ae le oo i le aiga. A, ia, uma ifoga ua e fulu, leaga na ua e vave taele aga e te alu atu nei i le malulu. Kali o le tama na, ke toe sau lava e te le taele. Tala lena o le tau mo tatou i le tatou atunuu o Samoa pei ona faamauina lenei foi vaega o le afiafi lagi lelei le tau mo Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso. Fagotaga le tatou atunuu, fautuaina tatou ia tatou nonofo pea i o tatou aiga, a e fia tausami se i'a, ia e asia, ia fale i'a le gata foi loa supamaketi, ae ua lava nei e alu i se sami pe a faapea e te le iloa aau, te le iloa alovaa, e te le iloa kogi le ofe, e te le iloa kogi le kili. A, sole o i ai sau kili, o i ai sau kili i le taimi lenei. A, ia, ka taua ona tapenapena tatou i le tau tau mafanafana, aua o le mea lena e fiafia ai tatou e fai i le tau mafanafana, ia o le o e fagogota, ia ma o e lama solo ai i luga o matafaga. Aukilani 18 minute ta le itula e 8 i le taeao, sua le gataifale, maua atu i le 17 minute ia e tea le 8 i le po ananei. Ia, faagasolo mai le gataifale o Onehaga, 1 le minute 11, sua le gataifale 24 minute e tea 11 i le po ananei, o le a toe mou malie atu ai le gataifale o Onehaga. Manukau Hits 28 minute e tea le 10, le a faapena ona su ai le gataifale mou malie atu le 7 minute e 11 i le po ananei. Faagasolo atu le nofoaga o Faaseega, ia Muriwai Beach 19 minute e tea le 10 i le taeao. Sua le gataifale mou malie atu 16 minute e ta le itula 11 i le po ananei. Ia ma le kalega o le faiga faiva famesi vaega lenei o nei e tau le aso a lulu o le vaiaso a sau matuai beautiful pane apple tulaga le i ai le tala o le gataifale ma le kalena o le faiga faiva ia mo tatou i le faaiuga o lenei vaiaso faapena foi ma le amataga o le vaiaso fou. Tulaga la nga o le i le tala o le tau mo tatou lagi lelei. A, o le faamanatu lena mo tatou manatua foi, o lea la aga atu tatou i le tau mafanafana, fiafia i tatou o e fagogota. Aua la ke alu i le sami i le taimi lenei, aua ke alu ke fagota, ae tapenapena au mea fagota. Ioe, vaai sau makakao ma vaai sau maka ma, a, Ia ou se vae aau ou swimming toes. Ah. Ia ma vaai po o lelei pea au ofe. Ioe. So ia ke gaoi ofe i ofe isi tagata ma le lou fiu e kongi lau ofe le maua sau i'a. Ah. Ioe. Tala na tau mo tātou lenei foi vaega o le afiafi. Ka lena o le faiga faiva, ripote mai le ofisa vaai tau le tātou atunuu. Ia, faagasolo i ai fuafuaga o le faaiuga o lenei foi vaiaso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le tao e alu ma le laufa. Faapea le mau e i ai le taaloga o le veloveloga po o le tologa na i ai anamua e tauva ai tagata e velo tao agai i le vaega o le niu e i ai le fa. O le fa o le lau e pei o le tauaga e tāʻai ai le fuifuiniu a o taume seia oo ina matala pe fuga ma oso le aulosoloso. O le laufā la sa velo i ai le taaloga lea. A oo la ina tutonu le tao e masani o nisi, e iloa le tao na tutonu ona e mau ai lava le laufā i le tao, ma o se molimau lelei foi lea i le tao na tutonu i le fā. O upu e faamatala ai se matai ua pulapula lagoto le soifua, ae sa saili i ai le lauga po o le tofamau i se afioaga. Pe oo lava ina gase lona soifua, e le mafai lava ona galo lena toeaina o le nuu. E talanoa lava i ai le nuu po o tagata. O le tao e alu ma le laufā. E le asa lava ona tatou faalogo pea i le aumatutua e talanoa i nisi o tulatia ma tulatoa o le aganuu i aso ua tuanai. O tama na e taua o tao ua o ma le laufā. E faamatala ai foi se mea ua tulaga ese ma sologa manuia sona taualumaga ma sona faamoemoega. Se ua se tao e lele ma le laufā le matagofie o le i ai o le tatou vaalele o le Samoa Airways. E lavelave tu i taimi o le lē gafatia e o tatou tagata o pasese maualuluga a isi kamupani vaalele, auā o nisi o tatou Samoa e malaga faatolu i Samoa i le tausaga ona o faalavelave. Lavelave tu o se auaunaga lelei. O le tao e alu ma le laufā. Ia manuia lau faasouga Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Manaia. O le Kolisi Maualuga Leone High School ma le tatou pese lena taualuga atu ai le tautua le susuga ia Asiava Tuipea Atonio, ia ma le tuufaatasia foi o le tatou polokalame lena ia o Muagagana Faa-Samoa ia po o mau Faa-Samoa moni pei ona i ai lenei vaega o le afiafi ma le taualuga o lenei foi vaiaso se isi ona faaopoopoga ia i le aso Gafua o le vaiaso a sau. Se ma le tatou polokalame se u faafeiloai atu nei tatou o ma paaga. Faafetai Amosa i luga o le tatou YouTube channel e mafuta mai Melbourne, Ausetalia. Faafetai le faatasi mai le gata foi le faatalofa atu ia Leonardo Mapusua le mafuta mai lenei afiafi lua le vuka faataui. Faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu ia Cecilia Tuigamala. Malo le galulue i lenei foi vaega o le afiafi. Nato Tala, mafuta mai Napier. A mai le tau Napier, Nato, alofa atu, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. Solomona Taro, faatalofa atu, Nuuausala Ropati mai luga o le tatou YouTube channel. Faafetai le faatasi mai. David Bispo le mafuta mai. Cecilia Tuigamala, Galuafi le Aupepe, malo le soifua manuia. Rita Togiatama, ia, faafetai le faatasi mai. Kisa Sole Fai, alofa atu, ua mai lenei foi aso Faraile ma fuafuaga o lenei vaiaso. Ia, faamoemoe na sa manuia ia polokalame faagasolo. Le gata foi lea, le Aupepe Ioane, faatalofa atu le Aupepe, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Amosa Tootoo, faafetai le faatasi mai Amosa, Rita Togiatama. Ia, le gata foi lea, faatalofa atu ia Columbia Ili, Seattle in the house, ui talofa e. Ia, alofa atu a Columbia, faafetai le faatasi mai ma le tatou polokalame pei ona i ai le tautua Radio Samoa 19 amo, ia, ma le tatou polokalame o musika mo le manava galuega o lenei foi afiafi. 23 minute ua tea le itula e 7 afa o le 7, faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua pei ona i ai tatou. Tofu Aiono Tautolo, ia le mafuta mai lenei afiafi St. George, Utah. Alofa atu a Tofu, faafetai le faatasi mai, faamoemoe na manuia ma si ou aiga. Le gata foi lea Saini Tuilaepa, malo le galulue ua maea foi feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Musika mo le manava galuega. Fire. Nai faafiafiaga se fefiloi mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, mai le susuga ia Wayno, aua le manava o galuega, aemaise foi au fuafuaga, ia pei ona faagasolo ai lenei afiafi ina ua tuutaula le tele o feau ma polokalame aemaise o galuega sa feagai ma le tatou atunuu. O lona uiga, o se taimi bananoa lenei mo oe, ioe, e faapena ona fai ai sina faamalositino, nofonofo lava oe ia i lou fale, a, po o si ou pausisi, ia ma maua foi sina pakuamoa o le afiafi o matuai very manaia, a, ia ma maua sina taimi e malolo lelei ai, mafuta atu i le tina o tamaiti ma tamaiti, ioe. Faamaea ai feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Ah, faatalofa atu ia Aiolupotea Brenta Lafoga le mafuta mai soifua manuia. Ah, Maletina Lautua, faatalofa atu Saini Tula Epa, le gata foi lea faatalofa atu ia Tofu Aiono Tautolo le mafuta mai le tatou polokalame malo le soifua manuia ia i lenei foi afiafi ma le tatou polokalame faagasolo. Tina Gauang, ia malo, o a mai le a faaiuga lenei vaiaso faamoemoe sa manuia fuafuaga ma polokalame faagasolo ia pei ona i ai tatou. Faafeiloai atu mo i latou le mafuta mai so o se atunuu o lenei lalolagi. A, malo a mai outou i lenei afiafi. Le ua afa le fitu, afa le fitu ia matou i nei Niu Sila, i Aukilani Niu Sila, ia pei ona i ai le tatou tautua ma le tatou polokalame. O lea la ua ou tilotilo atu, ua taunuu mai le tatou polokalame i le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Pe a faapea o le aso lou aso fanau. O le a ou tago la e tatala lau laina mo oe e ia, e faamanuia ai lou aso fanau. Ioe, masani ona tatala atu le tatou laina i taimi o le tatou faamanuiaga. A, ia, o le tua ia ona vili mai o le isi tagata. A, ae uma atu, ae toe vevesi mai lau laina o le aso fanau. Taimi o le tatou aso fanau o le afa o le fitu. A uma atu la lau taimi foi lele e ke toe vevesi mai. Ia, o le tulaga lena e i ai tatou e te fiu lava la e te vevesi mai. Ia, ua see loa le tatou polokalame, ia, ia tatou fuafuaga pei ona masani ai ma le tatou polokalame faatulagaina, ia, o afiafi taitasi. Le o tala lau laina 377 1593 pe a faapea o le aso lou aso fanau, fai ona faasee mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel, ia, e maua ai le tatou faamanuiaga o le aso fanau. Le gata foi lea, luga o le tatou email onair@radiosamoa.co.nz, maua lelei le aso fanau mo oe lenei afiafi 377 1593 le tatou laina ua matala mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau. Lelei, e i ai lau imeli lea ua taunuu mai ia te au lenei afiafi mai ia Setumua. Ah, si ou uso ia Soalo Setumua. Faamanuia atu le aso fanau o le atalii ia Mua Tuau. Manuia lou aso fanau sana alofaaga o matua Soalo Setu. Mua, ia, ma Talei ma uso mo oe, ia, pe a faapea o le ua aulia mai le aso lou aso fanau. Ia, manuia tele lou aso fanau a Mua Tuau, alofaaga na mai si ou tama, ke le iloa po o i nei po o la e, e laga foi o Soalo i lana galuega fou la e fai Samoa o le cameraman. Pe ke o mo soga vangoe lipoti mai ai tatou news o le tatou fonotaga le fai. Manuia tele lou aso fanau a Mua, alofaaga na mai si ou tama mo oe lenei foi vaega o le afiafi. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame. Matala le tatou laina mo oe 377 1593. Faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Faatalofa atu ia Vaisa Tupai, le vai liligi vaelua. Faatalofa atu a Vai, o a mai tau o lenei vaega o le afiafi. Ia, mea sili na e matau atu na e maua lou malosi. Alii o aiga Aperamo, faafetai le faatasi mai lenei afiafi ma le tatou polokalame o le faamanuiaga o le aso fanau lea ua i ai tatou. Ia, ma le tatou laina na e matala atu mo oe lenei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu ia Lydia Sila. Soifua manuia Lydia, le mafuta mai Sini Ausetalia, tasi foi le pitonuu o Ausetalia e fai si maakiaki o le malulu. E sao au a Lydia? Ia, faalofa atu mo oe ma si ou aiga, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ruta Ieremia. Faamanuiaga o le aso fanau mai ia Lotomau Collins. Happy 12 baby, happy 12 birthday dearest Gabriela Collins. We love you and wish you a very happy birthday. A love from Lotomau Collins, your grandmother. Take care, be safe, and God bless. Manuia tele lou aso fanau. Ia, mai ia Ruta Ieremia. Pei ona aulia mai lou aso fanau i lenei foi vaega o le afiafi. Happy 12th birthday, dearest Gabriela Collins. We love you and wish you a very happy birthday. Love from Lotomau Collins, your grandmother. Take care, be safe, and God bless. Manuia tele lou aso fanau i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia Fipe Papali'i Salesio, malo le soifua manuia, le mafuta ma le tatou polokalame. Se o koe o mikasi aku lau email pe maua mai se isi au faamanuiaga a leai. Ia, lona uiga o tatou faamanuiaga foi lena, ia, o lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo ma le tatou faamanuiaga o le aso fanau. Let's celebrate. It's all right, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's all right. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Afia maua sosa Omega Cut Ia malou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. O le R-Dash Travel o lau kamupani e saonia uma au tapenaga mo so o se malaga. O le auaunaga e totogi ai pasese faletalimalo, vaa meli, cruise mo Samoa ma le Pasefika. Matautia le taugofie o pasese o lo o i ai i le taimi nei. A e le talitonu, susu mai i le tuatusi 185 Great South Road i Manurewa. Pe vili mai le telefoni 392 0400, 392 0400. E mautinoa nisi faamanuiaga faapitoa pe a e faailoa o le Radio Samoa na maua ai lenei faasalalauga. Le R-Dash Travel, le tali mo au tapenaga mo lau malaga. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ia, o i latou ma lava aulia mai ia latou aso fanau ma aso soifua le foi vaega le afiafi mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa, manuia tele o tou aso fanau ma aso soifua. Ia, pei ona aulia mai lenei foi aso Faraile. Dennis Ayek, sivasiva mai ia pe a faapea na ua maua sau seleni o lou aso fanau. Ia ona feula ai lea o le gakeke ona e sauni ai lea te alu e fai au vae. Arms around you, let me kiss you now. Tu'u mai lou lima, tautala mai dia po o ai, i tau ina e loa, o lou alofa lena. Tele ia o le sauni, tele fo'i laau o le vao, tele manu felelei i le lagi, tele teine a fakasi. A. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Lau tulai mai le tatou taimi le wanti lenei afiafi 19 minute na tā lea o le 8. Tā le 8, tatou polokalame masani o le tatalo mo oe po o le Pray for You. Ia, mai ia Salome Mitchell mo e le gata foi lea talosaga se iuli pulitiu atoa. Faatalofa atu Amanta Tualogo, malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai lenei foi a vaega o le afiafi ia ma le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Maletina Lautua, malo le soifua manuia ia ma le tatou tautua. Ona e tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au a o le i tāina le itula e 8, ia ona faagasolo atu ai foi lea ia tatou polokalame mulimuli mai o lenei foi afiafi. Team No Excuses Zumba, talofa Samoa manatua le tatou Zumba le Team No Excuse i Aso Tofi, ia pei ona masani ai. Faia lea i le Omai Otara Music Art Centre i le taulaga faataua Otara i le afa o le 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, susū mai tatou fiafia ma faamalositino faatasi aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi 6 400 Linda Crescent i Otara. O le tusi o le vao filifili ma le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga. Faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave, e pei o faapoipoga, maliu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. E $70 lona tau, e 70 le vao filifili, $70 foi le tusi o le soga. Na o le Radio Samoa lava i le 343 Hopewell Avenue i Manukau e te maua ai mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz fai mai ai sau oka pe a manaomia tatou tusi lena. Faasilasilaga Sikopa, o le a taoto ia sa o le vao filifili i ou paia sausaugata Samoa o oe o le fue lavelave, a o le atunuu ua uma ona tofi. Tulou, tulou lava, ae faasino tonu lenei faasalalauga i uo ma paaga uma o le Sikopa i Niu Sila, ina ia tatou auai le tatou tausala ua tapenaina, aua se seleni faatino ai galuega a le tatou Sikopa i lenei tausaga. O lenei faamoemoe o le a fai i le aso Toonai 14 o Setema i le ta o le 4 i le afiafi i le Maota o Samoa i Magele. Susu mai ma tala mai aao tatou fiafia faatasi i lena afiafi ma feiloai ai ma uo ma paaga mai le Kolisi o Samoa ua leva aso e le i toe mafuta. A faafesootai le tatou Komiti i le 021 563 344, 021 563 344 po o le 021 632 795. 021 632 795 mo nisi faamatalaga e te fia malamalama atili ai. Faasilasilaga Aiga Saleasi Nuu a Sa Sasina. Faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa a o lenei faasilasilaga e faasino tonu lea i suli ma feoi a o ni paolo ma ni gafa e malu ai lenei aiga Saleasi a Nuu Sa i Sasina. O le a faia le tatou lotu faafetai i le aso Toonai nei, aso 14 masina 9 2024. O le nofoaga o le 83 agai i le 85 Church Street i Onehunga o le a fai ai le tatou faamoemoe. Tatalo atu ai ma le agaga maualalo e afifio mai tatou mafuta faatasi i lena aso. Faamolemole manatua mai lau faiga taulaga ma sau plate māmā i lena aso. Mo nisi faamatalaga faafesootai ia Pastor Nuualuga Leasi Seumanatafa i le 021 029 21288, 021 029 21288, ia po o Leasi Vitali e faatonu 021 245 4662, 021 245 4662. Faafetai. O le isi tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai lenei afiafi mafutaga sa le aumua i Aukilani, Niu Sila. I le ava ma le faaaloalo e valaau atu ai i alo ma tama fanau a Sale Aumua o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. O le a faia le tatou feiloaiga i le aso Toonai nei, aua le tatou iugafono sa i ai i le masina na se i mavae atu nei. Aso 14 Setema 2024 i le itula e 2 i le aoauli. O le Tuatusi Te Puke Community Centre, 20 Newbury Street i Otara. Le Atua agalelei taitai atu ai lo outou soifua ma le ola i le aso ua taua i luga. Faamolemole manatua mai lau plate mama aua le tatou faamalositino o le aoauli pe a maea le tatou fono. Talosaga atu foi tausisia le tatou taimi mo nisi faamatalaga faafesootai mai le Taitaifono 021 084 2684 021 084 2684 po o le 020 413 31171 020 413 31171. Faafetai Sainia ele Laulauafono ma le mafutaga Saleaaumua le tatou faasilasilaga lena. Gagaifomauga numera 3, Fagaee Sasina le Tui ia Opo. I le afifio o Aiga Sa Tupua, Aiga Sa Malietoa ma le mamalu le Faletolu. Afifio Aiga o Mavaega, alaalatai lau fetalaiga Pao ma le Falelima o Sa Eseese. Toe faamanatu atu le tatou fonotaga i le Aso Toonai, aso 14 o Setema i le Altar Club o Tāhuhu, e le itula e 3 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga faafesootai Polota i Vao Setima i le 021 081 2527. 021 081 2527. Faafetai. Mafutaga Lotofaga i Aleipata, o le a faia le tatou fonotaga i le aso Sa nei, aso 15 o Setema, i le 3 i le afiafi. Faia le nofoaga masani ua manaomia mai outou e le Palemia i se mataupu taua. Faafesootai Tauanuu i le 279 o 216. 279 o 216. Faafetai. Afioaga o Matautu Lefaga e faamanatu atu i le paia o le tatou nuu o lo o afifio ma alaala i Aukilani nei. Le tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei 14 masina 9 2024 i le 11 i le taeao. Faia lea i le hall o le PIC Manukau. E faataunuu le mea e tasi e i ai le tofa suafa, Usualii ma Salelealii. Afai o oe o se matai sa lipoi lou nofo i Matautu o le malae o le toto, sa faamanuia i ai lo tatou nuu, ia afio mai, ia aua ne i galo Afia i si ona vao. Mo nisi faamatalaga faafesootai le telefoni 021 026 7794 021 026 7794. Faafetai Taitaifono Lemalu Saeni ma le Komiti, sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Mafutaga Vaiee Safata. I le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai e faasilasila atu ai le mafutaga a alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a faia le tatou mafutaga i le masina Aso Toonai nei, 14 Setema 2024 i le itula e 1 i le aoauli i le nofoaga masani, le Lao a Lutuimagamau numera 4 Leonard Place i Magele. Tatalo atu ai lo outou nuu, a lo tatou nuu, ia afifio ma tala mai aao, tatou mafuta ma feiloai ai i lena aso pe a aulia atu ai i le soifua manuia mai le Atua. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai le numera o le 021 109 5228. 021 109 5228. Faafetai o le laulau-a-fono, Mafutaga Vaiee i Aukilani, sainia le tatou faasilasilaga lena. Afioaga Magiagi, e toe faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama fanau uma o le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a toe faia le tatou feiloaiga i le aso 22 o Setema, o le aso Sa lea, i le itula e 5 i le afiafi. E toe talanoaina ai le faamautu tapenaga mo le faamoemoe ua tonu e faataunuuina i le aso 28 Setema 2024. E faia le feiloaiga i le aso 8, Our Street i Otahuhu, le Otahuhu Rugby Club Hall. Taua tele le tou auai mai i lenei feiloaiga. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le numera 021 266 0200 021 026 021 266 3200 po o le 021 287 0202. 021 287 0202 ma le faaaloalo lava faafetai. Le isi tatou faasilasilaga lenei, mafutaga Savaii Naea pe se fea manaia le lua aiga Fealofani. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai suli uma O le mafutaga Savaii naea, pe se fea manaia le lua, Aiga Fealofani i Sataua. A Savaii mo suli uma o lo o aumau i so o se itu o Aotearoa nei, o le a faia le tatou mafutaga i le aso 21 o Setema 2024. Tuatusi 3A Wairere Ave i Mount Albert Senior Citizen Hall i le afa o le 12 maai. Lona uiga, paku loa le vaeluaki i le 12:30, tatou ua amata. Manatua mai lau lafoga masani, tatou feiloai ai i lena aso atofaina. Faafetai o le Taitaifono ma le laulau. Leai se tatou faasilasilaga lenei, susu mai ma tala mai aao i le Family Day ua faaigoaina o le Give Back Community Lunch mo so o se aiga o lo o moomia se fesoasoani. O le a faataunuuina lea faamoemoe i le St Mary's Catholic Church Car Park 2134 i le 2140 Great North Road i Avondale, amata mai le 1 i le aoauli seia paia le itula e 4 i le afiafi. Maua sou avanoa, tatou lena. O ai foi ai ngā e vaivai ma ave tamaiti e. La fai mai e Give Back Community Lunch. Ah, ma vai le mangi. Longa uiga lau kamikami ai o ai. Pule a oe pe o le a se lunch e te fia tausami ai, lau uma ona fai uma si vaega lea. Ioe. Ia, a e se tatou faasilasilaga alii sole. Matuai pula le faasilasilaga alii i lenei afiafi sole, ka fiola ai sole. Ia lelei, ona o lea ua amata ona aga atu tatou i le faaiuga o lenei vaiaso, o faaiuga o lenei tausaga, a, ia o lea foi la ua amata ona tele nei a tatou mafutaga e faapena ona toe aumaia a latou faasilasilaga, ia ma tulaga pei ona i ai ia le tautua mafutaga ia pei ona i ai i totonu o Niu Sila ma Aotearoa nei. Nei a tatou faasilasilaga lena, ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai, 262 1593, 262 1593, ia le tatou laina e te valaau mai ai, ia ma faapena ona mai ai lou manaoga mo le tatou polokalame. Faatalofa atu Taro Tamai, soifua manuia. Api Tuai, Tosi, Tosi, talofa, malo soifua manuia, Api Tuai, faafetai le faatasi mai. Amanda Tualogo, Rita Togitama, le gata foi lea Saini Tuilaepa, ma i latou uma lava o maua ma le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Siga tatou pese, 8 minute tala itula e 8. Tautua le Radio Samoa 13 Amo. Sa. Nai faafiafiaga Sophie Floyd mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Faafaigofie au fuafuaga ma au polokalame faagasolo o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, aemaise lava le aso Faraile lea ua i ai tatou o le siui o feau ma galuega. Ia, sa feagai ma le tatou atunuu o isi sa usu le valuapo. Ioe, vivigi mai loa moa ae malaga loa i luga e te alu e te galue. Ioe, ia o isi na o faavaitaimi, faaauauli. Ioe. E umauma ga ia mea ai o le kou fale e alu loa e te galue. Ia o isi la, ia lea ua o faigaluega i le pogisa. Ese le fiafia ke le faigaluega i le pogisa po o le vaega lea sifi po. Ha, ioe, kamala ia e foi lele sifi po, e amata i le 6 ma agava i le 12 le po, ia ae oo i le fale i le 6 o le taeao, leaga o le ova. Ia lalai. Faatalofa atu ma le tina lautua Rita Togiatama Sitolomilo Gase Toto Time ui kalofa e. Ia alofa atu mo lua faafetai le faatasi mai ma le pone i Ausetalia ma le toatele o tatou paaga. Masani le tatou polokalame i le ta o le 8. Tatou te faa avanoaina le itulā lenā ia ma nai minute tatou te se'i ma'i atu ai i luma o le Atua i lenei afiafi aso Faraile uma lava ia ua e toatele nisi o i tatou ua faapena ona aafia i gasegase ia ma tulaga lava foi pei ua tauauga maua atu ai lou faatuatua ma leai ai se faamoemoe a ina ia maua e tatou ia le soifua maloloina. A faapea la ua siliga tali seu se tali mai fomai. O isi foi taimi tatou te sulu i fomai, ae tatou atu fai mai fomai, fai mai le tala e le manaia le fomai ia, e ta te le fiafia i isi taimi i tala a fomai. Ha, ku fomai fai mai le tala a fomai vaai, toaga e inu vai. A, ia, ngā la e tau feololo, tau feololo, e inu vai, e le se malosi i le inu o le vai, e le se malosi i le inu o le fualaau. A, E la le isi taimi ke la ko vai le fomai e fai mai mea le fomai. Ko e lua au vaiaso ia totoe, ia na e faamavae atu loa lea i tou aiga. Leaga o le mea lena e tupu i le taimi lenei. Toatele foi nei e tatou tagata mai Samoa ua saili togafiti ma saili vaifofo mai lenei atunuu. Omai o saofafai mai nofoa o le vaalele ae toe foi i le pusa oti. Nai mea la na e tatou te talitonu mo tatou faatuatua i le Atua ina ia fesoasoani mai mo tatou. Tatou polokalame la lena o lea o le a sosoo ai o le tatalo mo oe. Ia, pei ona i ai ia le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, lea foi ua faatasi mai nai tina, tina ia Salome Mitchomoe, le gata foi lea o le tina ia Talosaga Seiuli Puletiu Atoa. O le fiafiaga o le agaga, ia, ina ua toe maua foi le avanoa e toe faafeiloai ma mafuta atu ai ma le tina ia Julia, ia o le sa amatalia lenei polokalame, mai le amataga, ia, a lea la ua faatasi mai lenei afiafi, ia o le a toe faatautaia ma tautua atu ai le tatou atunuu e ala lea i le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Maua lou avanoa, ona e valaau mai foi lea, ia pe a maea sina tatou faamalosi ma le Afioga Paia a le Atua, ia e amata ai le tatou siigamai i lenei foi afiafi. Tatalo mo oe usi mai o le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga. ua o le vavau na te uumau oe siia e lou leo malaga e lelei e lelei oe. Malulu e mea uma mo au Silafia e ia oʻu manatu Le Atua le mauga, le Atua le vanu Muamua pea o lo lelei Lelei mea uma Lou agaga Faamanu ma faafetai O le Atua o le vavau Na te umau oe Siia e lou leo malaga E lelei, e lelei oe Lou agaga Faamanu ma faafetai O le Atua o le vavau Na te umau oe Siia e lou leo malaga E lelei, e lelei oe E lelei, e lelei oe. Aleluia. Amene, amene. Faatalofa atu Samoa i le tou faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa faapitoa atu i o tatou tamā ma tinā matutua. Faafetai i lo outou soifua punonou i le tatalo ma lo tou talitonu o le Atua lava le tali o so o se faafitauli. Ia, Samoa e, o Salome Mitchell Moe lenei. Julia Amosa Schwartz. Tolosaga Pule Atoa. Ma se faaopoopoga o le tatou polokalame, o le tatalo mo oe. Hallelujah. Tatou ifo ma tatalo. Aleluia. Tatou falatalata atu i le Atua mo lana faamanuiaga mamana i la tatou auaunaga i lenei afiafi. Ia alalaga iā Ieova le lalolagi uma, ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia. O mai ai ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o Ieova o ia lava le Atua, o ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona, o le lafu o mamoe na ia fagaina. Ia outou lua atu i ona faitotoa ma le viiga, ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vivii atu ia te ia, ia outou faamanu atu i lona suafa, auā e lelei Ieova. E faavavau lava lona alofa, e oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. Ieova e, o le Atua lea matou te auauna i ai. O lo matou leoleo mamoe lelei. E leai se mea e matitiva ai i latou o e saili atu ia te oe, auā e silisili lava oe. Le Atua o le matou sailiga malo faauu mai i le faamanuiaga o lenei afiafi. Yeah, amen. Lau upu tautalagia e lou afine. Aleluia. Glorify your holy name. Tama ea. Lau auauna na malaga mamao mai. Ioe. Oh, what a joy, Father God, to have her this evening. Yeah. Aleluia. Ioe. Le siufofoga. o le Radio Samoa i lenei afiafi. E tautau atili atu ai lou mamalu ma mea mamana e te faia le Alii ia lo matou Tamā. Ia e agalelei faamanuia i le faauuga o le mana o lau upu. Yes, amen. E pai ane e pai atu e malōlō. Aleluia, e faamafanafana. Ioe lo matou Tamā Paia e foi mai se isi e foi atu ia te oe. Ioe, salamoina se agaga le Atua mo oe ma lou malo. Faamanuia le Alii faasalalau le Atua le Suafa manumalo Iesu Keriso sau siufanua lenei afiafi. Yes, amen. Jesus. Aleluia. Lau auauna foi le Atua ia Salome. Faapena ona e agalelei foi. Ia ma e fesoasoani mai foi ia te au lau auauna fine. Tama, ioe. Galue manumalo mo oe. Amen. Viia lava oe Tama le Alo ma le Agaga Paia. Faamanuia tele ia Ane ma Lui. Ioe, faafetai Tama. Le alii ma le tamaitai faifeau. O le alii pule foi o lenei alaleo o le Radio Samoa. Ia alu ma le mana le Atua. Galuega uma e faia i lenei alaleo. E ala i lou suafa Iesu Keriso. Amene. Amene. Faafetai Sara. Fai tatalo. Ia, tuu atu ia ia Julia mo se tatou faamalosi. Ia. E faatalofa atu Samoa nei afiafi i le faapea ona tatou tatalo, faatalofa atu i nai tamā ma tinā matutua, ia aemaise lava e o tatalo aua o le galuega lenei e sii atu ai e o gasegase ia po o tasi foi so o se manaoga. O le Peru 11 o le fuaiupu e 6 e faapea o le faatuatua o le faalagolago lea i mea e te faamoemoe i ai. O lou mautinoa lea o mea e le o vaaia, aua o le tele o taimi tatou te le mafai ona vaaia, a. Ae fai mai o lou faatuatua e mafai ona maua ai, mafai ona e mautinoa. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things we cannot see. I remember, Lome, i le 2009 ia Iulai, a, aua o le aso fitu lea na, na aumai ai le avanoa i le po tonu lava le aso, a, le aso Faraile, i le Leitio Samoa na aumai e faapea ona amata ai le tatou galuega lenei. Faafetai i le Atua 15 tausaga. Ia o le taimi lena o le faatuatua, a, talosaga o mea sa le i vaaia, ae sa talitonu lava ma le faamoemoe e tino mai, a, lea la ua tino mai, lea e vaai atu ia Saufanua o lo o saofai mai o, ia, tatou foi ia e faalogo mai lenei po, faafetai, a, o le Atua o le faatuatua o ananei, o ananafi ma aso uma lava, a, se i amata mai ai i lena taimi e oo mai nei e oo foi i le faavavau. Faapea la sou manatu i le lua nofoaiga a Tupu o le mataupu e 7 faapea 14, 15. Afai e faamaulalo lou nuu ua e taua i lou igoa, ma latou tatalo, ma saili ia te au, ma liliu ese i o latou alaleaga uma, ona ou faalogo mai ai lea mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O lenei e vaavaai ou mata, ma liliu mai ou taliga i le tatalo i lenei nofoaga. A, tonu o, o, o upu ia Solomona, a, o le tatalo a Solomona i le tali mai o le Atua. E faapea ni vaega se ono o lo o taua i le fuaiupu lenei, fai mai e tatau ona faamaulalo tagata i le Atua. A, tatou uma nei tatalo i nuu ma malo, a, i mea o i ai le suafa o Iesu Keriso. E tatau ona tatalo ma sailiili i le Atua, aua e faamaulalo lava ma tatalo ma sailiili. E tatau ona liu ese mai le agasala, a, le agasala, fai mai e oo i le oti. E tatau ona faafofoga mai foi le Atua, a, aua o le tali mai lea i le liliu ese mai le agasala, a, o le faamaulalo. Ona faafofoga mai lea o le Atua, fai mai na te faamagalo i a tatou agasala ma faaolaina, a, i le latou nuu. O le faaolaina la o le nuu e aofia ai le faaolaina o tagata, a, e o le aofia o, a, o le nuu e aofia ai manu, a, o le eleele, a, so o se mea lava e fai manava e faapea ona faaola, a, faaola le tatalo lea i le Heperu 11, a o lona fuaiupu e 2 ma fai mai, ma ia vaavaai atu ia Iesu, o le na taitaiina, ma le na te faaatoatoaina lou faatuatua, a, ma le onosai, aua o ia na onosai sa Tauro, na faatauvaa lava ia te ia le ma ona oliolioli sa tu i ona luma, ua nofo foi la o ia i le itu taumatau o le nofoalii o le Atua. O le a la le mea a le Alii Faaola la e fai i le itu taumatau? O la e fautua, la e tatalo, a, o le interceding, a, o lana galuega lena o lo o fai i le po nei mo i tatou, o lo o nofo ia, ma ia ui ina faigata le sa tau sa ui ai, a, ae na toe tu manumalo, a, na pule i le oti, ma ua avea lea ma o tatou manumalo e ala i le talia o Iesu Keriso, e avea ma Alii ma Faaola, e le o i taua la i tatou ni tagata ese, a, a ua taua i tatou o le fanau a le Atua, o atalii ma afafine, Ia o se faamalosi na lenei po, atonu ua ni tele o vavega foi i fai e le Atua i lou olaga, se i amata ai le tatou tatalo. O 2002 Lome. Sa, sa fai le falesa lea i Porirua lea na faatoa ou sau ai nei i le aso Lulu, sa ua le faamanatuina le 30 tausaga. Ia o le vaitaimi tonu lava lea na ou, a, na ou mai ai le mai lea o kanesa, a, o le taimi tonu foi lea na mai ai Robert. E le o le pese lea na usu nei mai le vavau, o le pese na sa tusi e Alesi e faatatau ia Pati. Ia peitai ane, sau ua valaau le Atua i lana auauna. Ia, lea ou te ola e oo mai ia nei, 22 tausaga e tasi lou fatugao, sei tulou. A sa fai mai le fomai ou te ola i se masini, a faamama toto. A o tautau ia te oe le po lenei lou faatuatua. Ma lou mautinoa i le Alii faaola. O te tautau ia te oe vavega e fai e le Atua le tagata e le masalosalo. Tu i luga ma ave lona moega ma vaai i le Atua. Tulai o ia ma tautau lona suafa. 22 tausaga nei o lo o ola ai lou fatugao e leai so se masini. A, ia lea ou te silasila mai outou, ia ua 63 ou tausaga e viia ai le Atua. Pei o se faamalologa na e tau atu i le po lenei, a, fai mai e te alu tulimatai ia Iesu Keriso la e, a, o lou, o lou faaola, a, ma lou alii. Ia, o le toe manatu na i lenei po faamanuia mai le tatou fono tatalo. Glory to God. Thank you, Lord. A ua, o lea ua i ai le tatou call. Saunoa mai, o lea ua maua atu, talofa. Talofa lava i le mafutaga mamalu i lenei itula afiafi. Talofa Talamalie. Ia, talofa lava i faletua o lea ko au, ko au kau mai nei o ka moe mai loa. E tatalo mai faletotoa nei te ua ou sau a uma o le vaai si au fanau. Right, talofa lava. Ia, malo soifua ma le lagi e mama. Manaia foi lenei afiafi pei e faaola totoga pe a faapea ko faalogo atu i tou siufofoga. Hallelujah. Viia le Atua. Alaga mai ai le afioga a le Atua. Ia o lea la faamalie atu ou te manaomia se tatalo mo maua ma le tama e le o atoatoa foi le malosi o Tausefo. Ia na o au lea fesae ai tulou ma sae ai solo i mea e fai a lenei aiga. Right. Yeah. Ae a ia, faamolemole faapea foi mo ngā tatalo mo si o makou aiga i Samoa, ae le gata i Samoa, a o lenei foi atunuu o lo o makou aumau ai ma si au fanau. Ia, ma le tulimanu e fia o le tafa e fia o lenei lalolagi, ia oo atu i ai le mamaga o kou tatalo i si au fanau i lenei itula afiafi. Ma le agaga faamaualalo lea i lenei itula, faafetai lava mo lou avanoa. Aleluia. Amen. Malo le soifua tala malie ia. Soifua. Ua e le laumaua nei afiafi, a o le afioga a le Atua. Fai mai Paulo, o ai se na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea po o le atuatuvale, po o le sauā, po o le oge, po o le lē lavalava, po o le pagatia, po o le pelu. Ae fai mai ua tusia, a, ua tatou manumalo a ia i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Amene. O le a tuu ai i ina aua ua e silafia le, le, le fuaiupu lena, a o le a ou a o le a ou a o lou tatalo mo i tatou. Ieova o au lo matou Tama, fiafia fai ae e faalogo atu i le leo o lou afafine le Atua e. Faafetai le Atua, ae ua tuu folasia atu lona manao i luma o lau afio. O le malosi i aso fai pea o ia mai tatau i le Alii. Faafetai mo le taitaiga o aiga. Faafetai le Atua i le taimuaina o galuega le Atua, e pei ona, e pei ona fai mai sa i ma o ma i ma o, ta faafetai Tama, pei ona saunoa Julia, o lau afio o le Atua o i ma o, o i ma o le Atua e, le Atua paia atu paia ane ia i laua i lenei afiafi, se malosi fou, manaia lana tala ua, ua, ua oso ae le fiafia o le loto, Tama aveave loa lou agalelei, aveave loa le fiafia, Aveave loa ai i ina, aua o ina e faatupu malosi ai. Alofagia si o la aiga i Samoa atoa i le faga, o mea uma o lo o i ai le Atua. Agalelei lau afio, taitaiga o aiga le Atua e, le tofa paia, le tofa saili, le Atua e mo, mo aiga, mo imitiga o le agaga, matou te tatalo le Atua. Paia atu paia ane, alofagia Iputau le Atua, ua fai lava ia ma o la leo e, e valaau mai pea, Iputau a o e faafofoga mai le Atua lea, matou te talanoa i ai, paia atu paia ane, faamalosia ia le Atua. Faamalosia foi fanau ma e uma e tau ia i laua tama, pei ona matou faitauina ia faapea ona e faia, aua o au afioga ia e le toe foi mai, ua uma ona faitauina, o au afioga lava, ona o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Ia faafetai i fofoga foi nei itula afiafi, ua pei e niufi e kukupu lou tamoe mai ae pai loa le telefoni, ai o le le mana o le Atua lea na ou maua mai ai ia talosaga a outou faletua. Ae faafetai tele lava ma lou avanoa. Alofa le Atua ia puipui ala tele vavave. Ia faamuli mai foi tama ia ma nai fanau i totonu o maota ma laoa. Ia foi lava le viiga i le Atua. Ia pei o se tala atu lea. Faafetai lava. Tai lava soifua ia. Fa soifua ia. Fa soifua. Ia, faatalofa atu tatou valaau luga o le laina, saunoa mai. Malo le soifua i lua kou Ia, apa. faletua. Apa. Malo lava le soifua. Uka ika na faanoanoa faapea ailoga a maua se avanoa ae viia le alofa o le Atua o lenei ua Ioe. Ia, o manaoga masani lava o ita o le tinā o le aiga foi ma le tamā. Alofagia i maua ma le tamā o le aiga. Le atoatoa foi le malosi i le isi taimi. Ia aemaise lava lava si ou toalua o mafatia lava i ona o le tua o Vae, ia sa alu atu foi ia i le taotoga o lona mata i Green Lane i le vaiaso ua tea nei. Ioe, ia alofagia le Atua ina ia toe maua e ia le malosi ma le atoatoa. Aemaise foi si a ma whanau o Epi ma Sam, ia, o Epi foi latou ia, ia o lo o faatali foi lona ia taotoga i ona faale-atoatoa foi le malosi o le, o le, o le afafine. Alofagia la ia toe maua e ia le malosi aua foi toe foi i galuega. Faapena foi Sam, faapena foi Sam, ia, e le atoatoa foi le malosi o le whanau, alofagia le whanau, ina ia maua toe maua e latou le malosi aua galuega ma tulaga mea faapena. Sia ma whanau foi o ma Kristen ma Monica, ioe, alofagia i le whanau aemaise Kristen, o lo alu atu ia i luga o le aoga i pesega foi tauvaga pese. Ioe, ia alofagia le atalii, ia maua pea le manuia ia ia ma aga sauniuniga. Ioe, ia si ou uso ia Gila, alofagia le tinā ia Gila. Ioe, faamolemole lava. Ia, tu alofagia foi le uso, tasi o le uso ia Akenese, o lo o i totonu foi ia i le fale o tagata matutua, alofagia le uso na ia toe maua se malosi atoatoa, aemaise le tamā, tamā ia Ulugia, o lo o faataotolia foi ia i le fale, e maua ia le mai suka ma tulaga mea faapena. Ia alofagia le, le, le tamā ia tau maua foi le malosi atoatoa. Ioe, ia, ioe, ia o manaoga ngā o ita le tinā i lenei aso, ia manuia le tatou pō. Ese le, le lelei o le Atua. Ah, ia. Ioe, Fai mai ioe. Isaia e whātasi foi upu 10, aua e te fefe. Aua o te ia te oe. Aleluia. E moni, o te fesoasoani ia te oe. E moni, o te fesoasoani ia te oe. E moni, o te taofia oe i lou lima taumatau. Amen. E iai le amiotonu a le Atua. Hallelujah. Te iloa le amiotonu a le Atua. Hallelujah. E se le Hallelujah. matagofie. E tonu ai le malosi. Jesus. E fiafia ai le loto. E faamafanafana ai e faanoanoa. Aleluia. Aleluia. Ua Aleluia. faalogoina atu i latou uma na e, na e taua mai i lau lisi. Yeah. Tamā le suafa manumalo Iesu Keriso, lau faamalologo ia ulugia faifaipea e tusa o le mana o lau upu. Ioe. O lau afio e te faamalolo, e te faalototele, e toe aumaia le malosi fou, e suia le vaivai i le malosi i le Atua. E i ai tofiga Aleluia. fai totonu o le Aleluia. aiga. Aemaise foi o le tinā ia Apa. Faaauauina pea Aleluia. le mana o lau faamalologa e tusa ma lona taotoga sa i ai. Viia oe lo Aleluia. matou Tamā. Oh, faafetai tele. Tamā, e i ai tinā matutua o le aiga. O lo o Aleluia. faapena ona taua mai, pei ona silafia Nila ma Akenese i totonu foi o maota Falemai. Ioe. tagata matutua ia aemaise foi o Samoa. Le Atua e, e le pupuu ou aao e te aapa ane, e te Jesus. aapa atu. Aleluia. E te Aleluia. faatula'i lau fanau e tusa ma le mana o lau upu. Aleluia. E fetala ia i ou tagata o outou uma o e mafatia ma tigaina i avega. O atu ia te oe. E lelei oe. Aleluia. E malōlō ai. E malōlō ai le ola nei. E malōlō ai foi le ola e faavavau. Amen. Aleluia. Viia oe lo matou Tamā, le suafa manumalo Iesu Keriso, le Atua le tiute a agelu. Leoleoina i totonu o lo latou fale. O i ai le fanau e feagai ma feau ma galuega e manaomia e le aiga lenei le fesoasoani. O le tamaoaiga auā i le faaaoogaina o le fanau, ia ma mea e fai i totonu o aiga. Pei ona faatoa uma atu foi le tele o nisi faalavelave talu ai. Ae le liia lo matou Tama Paia e tuuina atu ia te oe. E leai se mea e mativa ai le tagata e mata'u i lau afio. Aleluia, aleluia. Tama o lo matou faatuatuaga lena ia te oe i lenei afiafi. Le suafa manumalo Iesu Keriso se avatu le loto tele. Avatu le loto fiafia i le tama o le aiga. Aleluia. O taotoga ma mea uma sa feagai ai, o a foi tiga o le tino i ai, suia le Atua e lau afio. E lelei oe, o lau pai e malōlō ai, e fiafia ai le loto. Tama toe faavaavaai ae ia te oe, i mauga e oo mai le fesoasoani. O au afioga, o le fesoasoani lava, e mai ai e ova lava lea. O ai la e se isi e toe sili? Ua aumai lau upu faauiina, o lau upu o le ola, o lau upu e mānoanoa, o lau upu e faaolioli ai le tagata, e aveeseina ai le faanoanoa ae faatupu le fiafia. Tama ea, o la matou tatalo lea faamolemole lava Tama, i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Aleluia. Amene Faafetai. Apa. Manuia le afiafi. Manuia tele. Manuia le afiafi. Soifua ia. Ia, tofa soifua. Soifua, soifua. Amene. Ia faatalofa atu i le tatou valaau o le laina, talofa lava. Talofa Lome ma Saga. Tiuli. Viia le Atua, faafetai foi i le faamalosi i lenei itula. Talofa Tonina. Ia malo le soifua. Ia viia le Atua i ana auala eseese. Amene. Mafai ona tatou toe mafuta foi ma le susuga ia Julia. Faafetai tele lava i le faamalosi. Faafetai foi mo talosaga molia lena vaiaso mo au, si au ekalesia aemaise nai ou aiga ma si au fanau. Ia ae o manaoga masani lava e tuuina atu ia te outou o lo o taitaia le tatou mafutaga tatalo faamolemole. Le faagaloina si ou tama toeaina ma le nofo a alo, aemaise si au ekalesia atoa uma lava i nai tama ma tinā matutua seia oo i nai alo ma fanau, nai ou aiga uma lava i totonu o lenei atunuu i so o se itu o le lalolagi. Ia tuuina atu i luma e tatou fono tatalo faamolemole. Ia aemaise foi au tinā ma si au fanau ma taitoalua ma nai a latou fanau. Ia o lo o feagai foi nisi ma feau ma galuega i lenei po faamolemole lava. Ia o manaoga na e tuuina atu ia te outou i le ava ma le faaaloalo, faafetai tele mo le avanoa. Faafetai Torina le valaau mai, ua matou lagona atu ou manaoga mo le aiga ma le fanau, aemaise foi galuega o feagai ma le ekalesia foi. O fanau ma tama, toeaiina o le ekalesia ma tinā. Aemaise ou manaoga e te tuuina atu ai oe i luma o le Atua. Ae lau mai se upu lea o le Tusi Paia, i le tagata e amiotonu. Fai mai, amuia le tagata o le savali i le filifiliga. Fai mai e le tu foi o ia, a, e le nofo foi o ia i nofoa. Fai mai e naunau a o ia i Tulafono, e mafaufau foi o ia. O ia e faatusa e le fai salamo, o le laau o toto i tafatafa ane mai e fua mai. A, e le toulu, fai mai e manuia. A, o le upu faapitoa i ina, o le manuia. A, e faamanuia i ai le Atua i le mea e savali, a, i le ao po o le po, e faapea foi, fai mai o le nofo i lalo ifo o le ona le malosi uma lava, le Salamo 91. Faapea o i ai le, le, le silisili ese o ona fofoga foi e uai atu ia te oe i lau tatalo, a, tatalo ma le faatuatua e fiafia i ai le Alii. A, ioe le Atua nei afiafi matou te o atu faatasi ia te oe ma i latou uma lava o lo o tatalo mai ma manaoga o le tinā ua folasia i ou luma. O le faatuatua e fiafia i ai lau afio, o lea matou te o atu ai i le agaga o le faatauanau atu mo lona aiga ma siana fanau ma lana ekalesia, o le tamā foi o le ekalesia ma le tinā, o nai tagata matutua, o e foi o galueaina lau afioga, o galueaina au galuega faale-ekalesia le Atua e, o aiga le Atua o galulue, o i latou o faia lenei galuega o le tatalo matou te tatalo atu i lo matou faatuatua e mafaia mea uma ona o lou faatasi mai o Iesu Keriso i totonu ia i matou. Faafetai i le agaga o le olioli tutupu i o matou loto, o le agaga foi o le faatuatua e talitonu ai o le tupu, o le tupu mai lea o mea matou te manatunatu i ai. Matou te tatalo i le agaga faamalosi. O le agaga loto tele e pei o Iosua, faamalosi ma loto tele, aua le faavaivai, a, Tulematai le agalelei o le Atua i le ao atoa ma le po. Matou te tatalo i au afioga le Atua pe a matou faitau ai pe faitau le tinā lenei le Atua. E molimau mai au afioga i o matou loto, ona matou tali atu ua lea le tamafai i matou. Ua e le tuueseese i matou ona o le tagata i le tino ua e talia i matou e ala lo matou fanau fouina. Ua uma ona faatau i matou le toto o Iesu Keriso o le feagaiga fou. Ona manaoga ua i ou luma le Atua e matou te tatalo i se vavega o se tasi o manaomia se faamalologa. Ia manava atu le ola o matou tatalo lenei afiafi. E ala i le pule ua e tuuina mai matou te talepe ai faamai, talepe ai le agaga mativa, talepe ai le le talitonu, a ia e pupuna atu lou mana le Atua faamalolo. Liligi ane lou agaga paia lenei afiafi. Faamalosi ai le Atua lenei tinā ma so o se tasi o manaomia lau afio le matou tatalo lea ona o Iesu Keriso. Amene ma amene. Amene, faafetai Julia. Tele lava le talia mai o le manaoga e tuuina atu. Ina manuia tele lava le tou galuega lenei po. Te alofa tele lava mo outou. Alofa atu foi Julie te uta ko le joy te iloa ai. Ia pea o lo o tu mai le foe faatofa soifua. Soifua ia Tonina. Faasoifua. Soifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Faatalofa atu, saunoa mai, malo le onosai. Ia, ia aua te musuā, ia ae toe valaau mai, ua toatolu matou i lenei afiafi, 377 1593, valaau mai. Aleluia. Ioe. Viia le Atua, malo Ioe, tele. hei, malo foi. Ia. I matou te tatalo foi po i ai se tasi o taoto le moega nei afiafi e le i valaau mai. A o lo o i ai se tagata po o mai fatu, a, po o se tasi o feilo, feioagai ma le diabetes, a, o le suka. Ia, Ia o le matou tatalo na nei afiafi o e faafofoga mai, a, Ioe, Tama. pai atu le Atua ia te oe, pai atu lona agaga paia ia te oe, fai mai e fiafia le Atua i le faatuatua e vivii atu o matou loto mo i latou uma lava o lo o taoto i moega lenei afiafi o lagona mai la matou pai atu, faamalosi i le faatuatua, aua o lo o e fetalai ane le ola, e ala i au afioga paia, e ala foi le Atua lenei alaleo e faamalolo ai, pai atu i le feagaiga fou e ala ia Iesu Keriso. Amene ma amene. Faafetai Julia. Saunoa mai lea ua i le laina. Talofa. Ia, faatalofa atu. Talofa Faau. Oi, faatalofa atu, talofa. Julia. Oka, manaia le faalogo atu lou siufofoga. O lea ua ou sau ai ia si oe Faau. Ua leva, leva aso. She is still there. E, ae faafetai ua faalogologo atu lou tagata faatauvaa. Ma o la e malosi mai lava lou leo. Ioe, la e lelei a le leo o le keine. Oka, o loo faia lenei faiga o le tatalo. Malo le soifua ma le lagi e mama. Tai lava. Julia. Ia. Ia, malo foi galuega nei o loo faia mo le Atua ma lona finagalo. Ia, o au, o manaoga masani lava i lou matua, faafetai faamalosi oka. Manaia o le faamalosi i lenei afiafi. Fagu mai ai pea i le loto ma le agaga ma le mafaufau le alofa o le Alii ma fiafia pea e ona tatalo ma faitau Tusi Paia. Ia o manaoga lava o lou matua ua u faasolo ina matutua, ua i ai tiga faigata, ae le mafai ona faaitiitia tatalo faifai pea. Ae faafetai foi i le tatou mafutaga tatalo o lo o faamalosiau ai pea ia te au ma le fanau, fanau ma latou fanau. Ia aemaise foi o latou au aiga, tonu foi o le matou ekalesia, ia o lo o naomia lava le tatalo ona o le mafuta pea lava pea e faamuamua a le Atua. Ia aemaise foi si au fanau o lo o galulue mo le galuega a le Atua. Ua ua ola a galuega o lo o galulue ai. Ia ui lava ina fai foi le le maliu lenei aso si loomatua lea le toalua o loomatua o Funaki. Ia, e pule lava le Atua. E pule lava le Atua i le tausiga o tatou. A o lea ua ou vili atu ai ma lou ava ma lou vigao, ia, e manaomia lava le tatalo mo au pei ona masani ai. Ia, e viia lava le Atua o lau vaai, ia, ma ou taliga, ia, mea uma a le tino latou, faamolemole lava, lou ava ma lou vigao e tatau ai. Aleluia. Want me to pray? Yes. Ioe. Ia faafetai le ese le lagona foi le olioli, loto faamaualalo lava e faalogo atu i lou siufofoga faauu. Amuia foi oe ua umi lou soifua. Ia, Haleluia. Ia Haleluia. Faamaise atu le Atua, ia o faanoanoa faafofoga mai, aemaise le valaau paia le Atua ia Funaki. Amuia le lou matua e valaau mai o galue pea, valaau mai lona matai, fai mai ulufale mai, a le fiafia ua lou matua foi sa tatalo. Ia faafetai foi faauu lou valaau mai lenei afiafi. Faafetai lou faatuatua e fiafia i ai le Alii, faamalosi ai foi le au tatalo. Le Atua matou te faafetai lenei afiafi. O se agaga fiafia ma le olioli, a o e faafofoga mai le Atua i lou nofoalii au fanau o savavali le amiotonu, aemaise lava i lenei taimi o le, o le, o le soifua ua oo i ai le sinasinā o lona ao. Faafetai ia faauma ma lana taulaga tatalo le Atua e te faafofoga i ona taliga ma ona mata e te pai ane i ai lau faamalologa. Tai le agaga o le olioli e ala i fanau ma aiga o tautuaina le galuega a le Atua i so o se itu o le lalolagi. Matou te sii atu ia te oe le viiga ma le faaneetaga ma le faamanu, a ia e asia i latou le malosi e mai le Agaga Paia, e taitai ai le Atua au galuega. Matou te tatalo ia faatupu le agaga o le onosai, faatupu le mautinoa, faatupu le fealofani, faatupu le alofa i Ekalesia, ina ia ola ai le Atua le talalelei so o se mea o galulue ai. Matou te manatua le Atua ona aiga i lenei afiafi, manatua foi si ana fanau le Atua o tausi ma fanau a ana fanau. Le Atua matou te totō lenei galuega o le tatalo, a o oe le Atua e te faaali ai lou mana, ia matou iloa ma matou vaai au galuega mamana, e ona e faia ia Aperahama ma Isaako ma Iakopo e oo mai lava i le aso. Ia faapea a matou fanau ona talia le faaolataga e ala i a matou tatalo. Ia e faamanuia lenei tinā ma lona aiga, faamanuia le Atua i so o se mea e i ai, ia faapea ona pai atu ai le alofa i so o se tasi. Faamanuia ia Faauu, faafetai lona soifua, e lagona lava le agaga faamalosi ia te ia, aemaise foi o le olioli mai lau afio lona malosi lea o le matou tatalo e ala ia Iesu Keriso. Aleluia. Amene Faauu. Aleluia. Faafetai. Ia, toe faatumu le utu a le i Tai lava. fofoga. Ia, faamanuia le Atua ia te outou, faamanuia ia te oe Tuli pe a o le tai foi toe foi Tai ai. lava Faauu. I le tama o faatali mai ma le fanau. Tai, Ia, soifua ia ia. viia le Alii tatou feiloai pea i le tatalo. Ia, faafetai, soifua Ia. ia, alofa atu. Manuia Faasoifua lava lenei Faauu. po. Ia, faasoifua ia te outou. Ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, malo le onosai. Tai. Faatalofa atu ia te outou faletua. O le au a. Tama, talofa. Malo le soifua ia te outou lo outou sa setolu. Ia, Talofa le au. Malo le faamalosi i lenei afiafi malulu ua e le i mafanafana tatou. Ia, sao a. Ia faafetai lava foi mo talosaga molia sa tuu atu i lea vaiaso. Ia, tai. Isi foi o le fanau ia ma maua foi o lo o feagai pea ma ma'i o le tino. Ia, faafetai e ui lava e le i atoatoa le malosi. Ia. A ua lagona le pa'i mai o aao ola o le Alii. Jesus, tai tama. Aemaise foi si ou tuafafine i lalo i Ueligitone. Ia. Faasolosolo manuia foi. Ia. Aemaise foi o Samoa. Ia o manaoga foi la o le toeaina lenei i lenei afiafi. Ia. Ia e masani lava. Si ou tuafafine i Samoa i Uliaga ma si ou uso. Fonoti Ioane. Ia. Aafia foi mai o le tino alofagia o se talosaga mo laua. Ia. Aemaise si ou tuafafine lea i lalo i Ueligitone o lo o faapea ona aafia foi mai o le tino faataotolia. Ia. E igoa Koe. ia Faafou Lisaki. Faamolemole ia aemaise si ou tama matua e tuu atu pea i tatou fono tatalo Ausilifai Lafaele i fale o tagata matutua. Ia aemaise o nisi o le fanau o lo o faataotolia foi mai o le tino. Ia ma tuuina atu ai si ou grandson lea o le igoa o le alii lea o Leroy o taeao e atoa ai lona tausaga. Right. A aafia o ia e mai talu lava ona fanau mai lenei tamaitiiti o pea ona alofagia e le Atua ua fai mai e, e, o le alofa o le Atua lea e toto'o mai i lona alofa ae le o lona toasa. Amen. Ia e faafetai ua vaaia le faasolosolo manuia o le Alii ai ona o le a Yeah. pe aulia. Yeah. Amen. Ia e tuu atu pea la i talosaga a tatou i lenei po. Ia ma lou faaaloalo lava. Amene. Aleluia. Oh, hallelujah. Jesus, thank you, Lord. Aua o lau afioga o le ola lea i e ua maua. Amene. Faafetai. O a mea Amene e ma amene. tiga e malolo ai tino uma. O lou finagalo ia avea i matou o ni tagata e iloa leoleo i o matou loto, nai lo le leoleoina o mea uma, ina ia avea ai i matou ma tu ma amioga e auaunaga e faia e fiafia e silafia mai e lau afio lo Praise matou the Atua. Lord. Hallelujah. Oh, glory to God. Auā fai mai, o lau afioga. Amene. Amene. Aua ne i tea ma i matou le alofa ma le faamaoni, ia asoa ai o matou ua, o lou finagalo. Aleluia. Ia teua ai i le papa o matou loto, ona maua ai lea. Ia ma viia o Iesu e faavavau. O le ola ma le fiafia. Aleluia. E se lau lelei. Amene. Lea matou te faalogologo atu le tele o lau lisi. Hallelujah. E te manatua lou aiga. Ae o lou finagalo o loo i ai, e tautau atu i le Atua. Amen. E momoli atu manaoga uma ua e faailoa, o e tigaina, o e matutua, o e laiti, e oo lava i le fanau. E i ai le naunautaiga i loloto. E te tuu mai tatou te o faatasi. Amen. I luma o le Atua o Afioga Tama, toalua po o le toatolu e tautau atu mea e mananao ai. E ala i le faatuatua, e te faafofoga mai ai. E i ai lo matou talitonuga Tama. I le sailiga malo a lou atalii i lenei afiafi le Atua. Ua matou o atu faatasi ai, e tusa ma lau afioga. O mai uma ia te outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o oe malolo ai i matou. E le i uma a le mana o lau upu. Aleluia. Auā foi o lau afioga o le afioga e ola. Amene. E ola nei, e ola lava, e oo lava i le faavavau. O le mea lea e lelei ai le Atua Paia mamalu ma le Silisili Ese, lea matou te ifo ma tapuai ai. Amen. E tautau atu i ai o matou manaoga. E i ai lo matou faatuatuaga. E matou te tutū faatasi ma lau fanau, aemaise o lou atalii na valaau mai. Yeah. Ia te oe, e avatu i ai manaoga uma lava. Auā o oe o le tali manao. O oe o le Atua e le pupu'u ou aao. Yeah. E te aapa ane, te aapa atu, e te aapa ifo, e te faatula'i le tagata nai ona manaoga. Ia o vae lo matou Atua, e silisili lava oe. Amen. Hallelujah. E matautia lava oe. Ua matou faalogo i molimau o lenei afiafi i lou fai vavega. Amene. O mea tetele ua e faia, e le i uma lava le mana ma le alofa o lau afio. E te faamaoni i lau upu. O lou finagalo, ia o atu uma lau fanau ia te oe. O lou finagalo, ia ola manuia lau fanau le Atua. Le mafuaaga o le afio mai o Iesu Keriso. Hallelujah. Maliu ma faalavaau, ua fai mai, ua maea. Ua fai lenei mo outou. O ai se fia ola, o ai se fia manuia, o ai se manao i so o se mea sau e ave fua. Ua uma ona totogiina le tau. O le tau, o le tau e le pala. Amen. Ia viia oe Tama le Alo ma le Agaga Paia. Faamanuina. Ma e faamanuia le Atua i lou atalii sa valaau mai. Avea o ia o se tama ma se tinā i totonu o le aiga, i la ua uma, e faapena ona taulogologo atu le Atua, le faamalosiaga mai lau Afioga Paia Ieova, ona o oe Iesu. Amene. Amene, Amene ma malo amene. saga. Malo le au malili soifua ia. Faafetai, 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 faamalo mo le molimoli o talosaga e tusa o magaoga o lenei toeaina. E masalosalo foi le loto. Glory to God. Momoli atu ai le agaga faafetai ia te outou faletua. Viia le Atua. Ui ai le malulu, a ua outou le manatu lava i se isi itu ona o lo outou tautua i le Atua ma Lona finagalo. Ia o la matou tatalo i aso uma, alofagia e le Atua ia faatutumu Faafetai. auā lou talaiga o Lona finagalo mo a taeao. Tai tama. Taimi a tumuli foi lenei po, alofagia e le Atua ia faapea ona outou folau i lagima. Yeah. Uu i aiga. Viia ma viia le Alii. Amen. O le matou faafetai lea i lenei po ma le faaaloalo lava, ae faasoifua ia i le mafutaga i lenei po. Faasoifua le au malili. Soifua ia. Soifua. Soifua. Hallelujah. Ia, 3771593, valaau mai, a o e iloa foi se tasi o lo o fia maua se tatalo, valaau mai mo, mo i latou. Ae e toatolu matou o lona uiga, ia o lea e i ai, o le a ou faia se tatalo faatopetope i i, Julia. O le a ou faitauina le Afioga a le Atua ma mita'i le laina. Fai mai le perofeta o Isaia, E te le iloa ea? E te le i faalogo ai ea? O le Atua o le vavau, o le Alii na faia tuluiga o le lalolagi. Amen. E lē vaivai o ia, e lē tigaina foi, e lē masuesueina lona mafaufau. Amen. E avatu le malosi i e ua vaivai. O e ua leai se malosi na te faatupu i ai le malosi. E vaivai ma tigaina tama matutua. O taulelea foi e pauu lava i latou. A o e faatalitali le malosi, latou te sii ae, apaau e pei o aeto, latou te femoei, ae le vaivai, latou te savavali, ae le tigaina. O le, o le Afioga lena a le Atua ma le tatou tatalo i lenei afiafi, mo e ua malolo mai galuega, o e sa, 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 sa i luga o le ala, sa, sa, sa o atu i, i, i galuega ma foi mai aiga, sa fetaui ma le traffic o lo o i ai nei, sa lagona le, le, le tiga o le loto, le Atua lenei ma tatou te tatalo atu Tama ua e silafia, ia e paia atu paia ane, faafou le malosi o matou tagata, faatupu ae le fiafia na o lau afio e maua ai, i le suafa o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Aleluia. Ia, atonu o talitali pea le tatou valaau. Ah, ia, faatalofa atu nei afiafi, saunoa mai ia. Ia, malo le soifua manuia i kou afioga i faletua o Vaasetolu. Talofa Meki. Ia, malo foi le soifua manuia ia te outou faletua. Malo lava. Ia, la ka kuolo i luga o le tatou polokalame. Ia, o sa ou valaau atu foi le, le last week. Yes. Ia, lea la ua ou toe valaau atu, e manaomia se fono tatalo mo au. Ona e le o atoatoa foi le malosi o lou tino i le amata mai i lalo o ou lofivae seia paia ia lou ulu tulou. Ia. Ia, le mea lea e manaomia se tou fono tatalo mo au. Ia, ae le gata foi ia au, ae faapea foi i si au fanau o matou valavala i Melepogi i Ausetalia, ia faapea foi lalo i Uelegitone. Ia, o totonu foi o lenei atunuu, ia manatua ifo le tou fono tatalo faamolemole, nai ou tuafafine ma o latou faletua ma latou fanau. Ia, faapea foi nai ou matua i Samoa. Ia, aemaise foi o nai ou uso ma taitoalua ma fanau o lo o latou tausiga le toeaina ma le lou matua. Ia, e le faagaloina foi ia te au si o matou Ekalesia. Ia manatua ifo le tou fono tatalo. Susuga i le faafeagaiga ma lona faletua ma le nofo a alo. Ia aemaise foi o le au mautofi o le matou Ekalesia i tama ma tina e oo lava i uso ma tuafafine ma fanau. Ia pei o lau valaau atu lea ma lou agaga faaaloalo. Ia, faafetai Meki, faafetai lava o manaoga. Fai mai Iesu o lou faatuatua. Ah, mai a fai pea o le fua o le sinapi ae faatonu le mauga i te fai atu e alu na alu lea. Ah, o le sinapi la e laitiiti. Tatou la ia e faafofoga mai po o a lava ni gasegase pe o le tamau e taua. Ia. O ia e le o malosi mai le lona ulu se i tulou e oo i ona vae. Ah, Amene. O lo o faapea foi siana fanau i Malaponi e manaomia se tatalo faamanuia, ia pai atu i Wellingtone, ona tuafafine ma o latou aiga, o nai ona matua pele i Samoa. Amuia oe Meki o lo o soifua ou matua, o isi foi o lo o vaaia ona matua, ia ma le Ekalesia, latou uma tausia. Fai mai le tautoga lea a le Atua o le Salamo lea taua o le 91 94 tulou mo oe Meki, te manao ai te toe au le faitau i ai pe a uma nanei, te faitau taeao, faitau mai. Ona ua naunau mai o ia ia te au, o le mea lea ou te faaolaina ai o ia, ou te faamamalu ia te ia ona ua iloa e ia lou igoa. E valaau mai o ia ia te au, ona ou tali atu lea ia te ia. O au foi o ia te ia i le puapuaga, ou te laveaina o ia, ma ou faatupuina lona mamalu. O le olaga faafualoa e malia ai o ia ia te au, ou te faaali atu foi ia te ia lau faaolataga. O le tautoga lea le Atua i so isi au faafofoga mai, po nei ou te perofeta atu le upu nei, mo oe ona ua e naunau atu i le Atua, e faaola oe e le Atua, faaola oe i lona mamalu, e te valaau ia te ia i taimi o puapuaga e laveaina oe e le Atua e. Matou te valaau i lou suafa, o le silisili suafa uma lava, o le suafa lea a le Atua Iesu Keriso, matou te umau i ai o ia o le ala, o le upu moni ma le ola i lenei afiafi. Matou te perofata atu le Atua i le feagaiga fou, matou te tatalo momeki le Atua i latou uma lava foi o gasegase, e mai lona ulu seia oo i ona vae, faauu le toto o Iesu Keriso, e te faamaloloina ai gasegase. Faamalosi lana fanau i Melepone ma Wellington, o ona aiga foi, o ona tuafafine, o nai matua o meaalofa ia matou te maua. Matou te faafetai o matou matua le Atua. E oo atu i ai lau faamanuiaga o i latou uma foi ua galo matua le Atua e fafagu lo matou faatuatua. Toe apa atu ai le Atua e asiasi ma valaau atu po o a mai tinā ma tamā. Matou te faafetai o le meaalofa lea i aiga o lo matou tausi, o lo matou asiasi atu, o le tatalo foi, faafetai le Atua i latou uma lava o tausia o latou matua, ia oo atu i ai lau faamanuiaga, o se faamanuiaga e silisili lava, ua e matatau ia te oe, te faamanuia le tamā ma le tinā, aemaise foi o le Ekalesia o i ai Meki, i ai le faifeau ma lona faletua ma le aiga, o i latou uma e galulue, ma mai e uai ou fofoga i e tutū faatasi, o e galulue faatasi, o le mana lea o le talalelei i le itu o lenei lalolagi, amuia i latou o e galulue i le agaga, i latou o lo o fauina au Ekalesia, e le mafai e faitotoa se oli ona manumalo mai le Ekalesia, auā na maliu ai Iesu Keriso, na faatauina ai le tagata le Atua, matou te perofeta i so o se Ekalesia i lenei po, ia ola le talalelei, ia fua mai le Atua e pei o niu ma laau, ia tele le faaolaina, latou foi ua le o toe ni lotu le Atua, te tautala atu le perofeta, ia e faafoisia mai, toe aumai le Atua i totonu o le talalelei. O la matou tatalo lea le Atua ma le matau ma le faamaualalo. Faamanuia ia Meki, toto ia te ia le olioli, toto ia te ia le mautonu, ioe le Atua e. Tuu atu ia te ia se moe lenei po ona o Iesu Keriso. Amene lau tatalo. Amene. Amene, faafetai Julia. Meki, ia o lena. Ua faamalo faafetai ko Vaasekolu. Hallelujah. Ua lagona foi le mafanafana i lenei afiafi. Hallelujah. Fai mai o kou talosaga. Ia aemaise foi o faamalologa lo tatou Alii Faaola. Amene. Ia e le masalosalo foi le agaga ma le mafaufau o lou tagata. Amene. Ia aua lea ua tali le Atua i la outou tatalo lenei itula afiafi, a ia tau ia ina faapea se tala a Meki. Ia alofagia e le Atua la outou vaasetolu ma le tou polokalame matagofie, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Faasoifua ia. Soifua Meki. Soifua. Soifua. Glory to God. Yeah. Hallelujah. Ia, o lo o lava ma tele le taimi 377 1593. Valaau mai, o le a matou fiafia tele, aemaise lava Julia, o lea faatoa tatou feiloai. Auā nai ana tatalo ia o le a aumai mo tatou. A o Saga, tuu atu ia Saga po o i ai se tatalo a o tatou faatali mo le laina. Oh, yeah, praise God. Hallelujah. Ae mitai lava tatou. Hallelujah. Ia tatalo mo le saogalemu. Amene, amene. Amene, o i latou o e o le o mafai na valaau mai, ia o loo manaomia a faataoto la e tolu fuaiupu e 22. Ia. E fai ia mea ma olo o lou agaga, ma mea matagofie i lou ua, ona e savali ai lea ma le saogalemu. See, o lou fia maua le saogalemu i lou ala, e le tuia foi lou vae, ae taoto, a e taoto e te le fefe, a e taoto lava e te maua le saogalemu. Aleluia. Lo matou Tama Paia e, o lau Afioga e mana. O lau Afioga e ola. Aleluia. Auā foi, o o le sulu lea i o matou vae, ma le malamalama ia o matou ala. O le matautia lea o lau upu le Atua. Oh, glory to God. Au Afioga mai, aua e te fefe. Auā ou te iā te oe, e moni. Ou te fesoasoani iā te oe. Na o mea moni lava mea e fetalai mai ai le Atua. Aleluia. Fai mai, e moni. Ou te fesoasoani iā te oe, e moni. Ou te taofia lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Aleluia. Fai mai lea, o le, o le maualuga ma le faa, faasoasoaga a le Atua e matautia lava. Thank you, Father. Fai mai e lautele, e loloto, e lē taea e se tasi. Fai mai, e faatuatua iā te oe o e ua iloa lou suafa. Auā Ieova e, e te lē tuuina o e saili iā te oe. O a foi tama, o au afioga, o le saili e maua, o le tuitui e tatalaina mai. O la matou tuituiga lenei afiafi ma le matou sailiga le Alii e lo matou Tama Paia e, e matou te o atu faatasi ai ma ou tagata o e o lo o manaomia le fesoasoani e le o mafai ona maua mai le valaau. Le Atua, ia pe le o, e toatele i latou e fai mai e faalogologo mai, e mananao e vili mai, ia ae tuu atu foi, aua tou te mamā e vili mai. Ioe lo matou Tama Paia e agalelei ia i latou e ala i lou Suafa Iesu. Amene. Amene. Tai tama. Amene. Ia 3771593 se valaau mai. Valaau mai foi a fia faamalosi mai ia matou ma faatalofa ia Julia. Ia valaau mai, a o le a ou faitauina Salamo matagofie lava lea. Lou agaga e faamanu atu ia io i le Alii, o mea uma i totonu ia te au. Faamanu i lona suafa paia, lou agaga e faamanu atu i le Alii, aua ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava, o le faamaloloina ou ma'i atoa uma, o le faaolaina mai lou ola i le tuugamau, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale, o le malie ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Mo e uma, mo e uma o lo o faigata ona, ona tatalo, mo e uma o lo o i ai nai faafitauli i le loto ma le agaga manua, i ai ni manuaga o faalogona pe a. O lenei salamo, o se salamo matagofie fai mai, o le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau, e faapale oe i lona alofa ma lona alofa mutimutivale. Fai mai e malie lou manao, e malie ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea, faapei o le a e toe tamā, pai atu, pai ane, pai ifo ou aao, valaau atu, asiasi atu le Atua, faaaoga le, le, le uso ma le tuagane le tamā tinā o lo o malolosi le Atua, e saga faamalosia lenei feau le Atua, e te faatali, o lou alofa e te mutimutivale, e te aoa le Atua, e te tamoe foi le Atua, e ao mai i latou ina ia o latou maua le faamanuiaga, le faamalologa Tamā, auā le savaliga o lenei olaga o lo o matou i ai, ona o Keriso. Amene. Ma amene. Ma amene. Amene. Tai lombe, manaia le fai salamo. Aleluia. Ia po i se isi o le laina. 377 1593 Pagā lea ai foi o fai ni lakapi pe a ae ae matou te le vaivai ai a e tele a matou tatalo o lo o i ai le taimi o lo o o lo o tuu mai Julia Se i, ia. se i fai atu le tatalo, le mea lea e aumai le Agaga Paia. Amene. Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. Ae aua e te faalogogo i lou lava atamai. Ia e manatua i ou ala uma ona faatonu ai lea e ia ou ala. Amene. Atonu o le po nei ou te fia tatalo mo tagata foi lele o le Malo, government, us leaders, Glory to God. political leaders po o tagata i le Palemene, e faia Hallelujah. e faia mea nei o policies aafia ai tatou. Amene. O leaders i totonu o le o council, a pei foi o le nuu nei o Manukau aua e aafia ai tatou. Tatou tatalo i lenei afiafi faamanuia le Atua aemaise ia faaolaina, a faaolaina e le Atua ia taitai, ia o mea foi nei o aoga, a o totonu o aoaoga, aua e manaomia foi le tatalo o leoleo. Le Atua matou te faafetai i lenei po, Amene. o lea e faatuatua ia te oe, a matou nei e o atu ia te oe lenei po e pei o le tusi sa ou faitauina, a i ai nisi i le nuu e nonofo ma valaau ma faamaulalo, ona e faafofoga mai lea ma e faamanuia i le nuu lea matou te nonofo ai, e faamalolo ai le eleele o laau ma manu, aemaise lava o le tagata na e fai ai lou faatusa. O lea matou te tatalo mo taitai o lenei Malo, o le Palemia, Kapeneta, o i latou uma o i le Council, i so o se atunuu, o ni meia le Atua po o pulenuu, latou o faia ni filifiliga e ala i lo matou lumanai, o i matou ma tau fanau ma aiga, o i latou o faia filifiliga e ala i aoaoga, o Universite, o Polytech, a le Atua o le tertiary, so o se mea o lo o i ai le faamasinoga, o leoleo, matou te tatalo i falemai le Atua i latou o faia nei galuega lelei, o le matou te tatalo i le mana o le salamo ia te oe, e te taitaiina le tagata, tusa pe le faatuatua ae a i ai lou agaga e te pai atu, ia matala le Atua faitotoa o lana faalogo ma ona vaai, ia faapea ona iloa e le tagata o oe o le Atua soifua, i ai le aso o le Atua o le faamasinoga. Matou te tatalo ia e faamanuia i galuega o latou faia, toto i ai le atamai ma le matatao ia te oe, e te faamanuia foi i latou uma o oe e iloa lau afio o galulue ai le Atua, ia faamana la latou auauna, aemaise o le latou faalogo, o le vaai, o le tautala. Ia faapea ona oo atu ai le mana o lau upu, e oo atu ai le mana o lou alofa, e oo atu ai le faaaliga o le mamana o galuega e ala i tagata e faatuatua. Faamanaina le Atua i matou o fai o ni mea faigaluega ia te oe i so o se mea o galulue ai. Maise ai falemai ma fale o aoaoga e tele ai tamaiti e influence i nga matou upu ma tala. Ia e faamalosi lo latou galulue i le faatuatua, faamalosi i le tino, foai mai ni tagata e atamamai, e aoaoina a matou fanau ma matatau ia te oe. Ia filiga le Atua, ia oo a matou fanau i nei tulaga ina ia aoga pule i matou tagata e le iloa lau afio. A ia pule tagata kerisiano le Atua lenei Malo. Ia avea le Atua na tagata e pei o Tanielu, o Misako, a ma Apeniko, a ma Saturaka, a le Atua e pei o Tavita, e pei o Iosua ma Kalepo, le Atua e pei o Aperaamo ma Isaako ma Iakopo, e pei o Paulo ma Ioane, a o Luka ma Mataio, i latou ia le Atua na savavali i luga o fogaeleele, ae silisili e pei o Iesu Keriso i lana galuega faamisionare le Atua e. O ka se saito aua itiiti le aufaigaluega, tuu ia i matou le loto finafinau, le loto loto tele tautau atu ai le moni ma le faamaoni o lou alofa. Ia ona matou tatalo e faamanuia i lenei po ma le au tatalo o faafofoga mai le Atua e. Liligi mai ai ia i matou le manuia aemaise foi o le agaga o le filemu lenei po lo matou tutū faatasi e mafai i so o se mea ua i ai Iesu ona o oe ua matou tatalo ai i lou suafa. Amene. Amene. Okay. Oh, yes, Hallelujah. Julia. Ia tatalo, ia tatalo saga. Hallelujah. O le tatalo mo e matitiva. Amene. Hallelujah. Faataoto e tolu fuaiupu e 9. Ia e ava i lou Atua i au mea uma e tutupu. Fai mai, ona tutumu ai lea o ou falesaito i le mau. E feosofi foi au tuuga uaina i le uaina fou. Amen. Lou atalii e, aua le faatauvaa ia te oe le aoaiga a Ieova, aua foi e te inoino, pe a aoaina oe e ia. Viia Tama. Aleluia. Praise God. Mm. Amen. E ese le lelei o lau upu le Atua, e te le manao e ola matitiva Yeah. lau fanau. Ae Yeah. talu ai, e i ai taimi ua faapena ai ona le amanaia e tagata lau foai. Yeah. Ua soona fai ai le soifua. Aleluia. A lea ua e fetalai, ia e ava. I o matou ava. Yeah. Ia ava tatou i le Atua. Amen. Fai mai, ona tutupu ai lea o ou fale saito, ona tutumu ai lea o ou fale saito i le mau. Fai mai o le mata'u i le Atua, o le amataga lea o le poto. E iloa ai poto i mea uma e aumai e le Atua, e iloa ai fai le faasoasoa tonu. Fai mai ona tutumu ai lea o ou fale saito i le mau. Oh, haleluia. Fai mai e le gata i ne tutumu, ae feosofi foi au tuuga uaina. Amen. Fai mai la, e le o ni mea tuai e feosofi mai ai, ae fai mai e feosofi mai ai uaina fou. Aua o lea ua iā Keriso, o le tagata fou ia. Ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. Le fai mai e loa le Afioga a le Atua, lou atalii e. Aua le faatauvaa ia te oe le aoaiga a Ieova. E le manao lo tatou Atua e faatauvaa lana upu i lou finagalo ma lou loto. Aleluia. Fai mai foi, ae aua foi tatou te inoino pe a aoaina i tatou e ia. A o i ai se tasi o faapena, ona e i ai le tulaga ua oo le mativa ma ua fiu e saili, toe sau nei. Aleluia. O le Atua e tuuavanoa. Ioe, e na te faafofogaina pe a tatou toe foi atu ma le agaga faamaualalo ia te ia. O la matou tatalo lea faafetai tele lava Iesu. Amene. Amene. Malo saga. Yeah. Ia, o lea sau o le a tatou vaai atu i le o nofo mai le foe. Ia, e fai mai e fai pea. Right. Glory Ia, to God. manaia avanoa faapenei ua Amene, te iloa e ioe. tele lau Manu o tatalo le lau iai Julia foi. Ia, tamomoe hallelujah. ifo lau telefoni a sau. Glory to O le God. mea lea ua ku le aipana ae omai se koe e fai le loku. Ia, Sana. faamalosi atu ai tatou i o tatou tagata sau. Po o fea le mea lea e te alu e sue ai le ola. A, ua ese lava mea e alu le isi e sue ai lona ola. A sau. Se a le mea lea e fai lou solofanua Thank you, tilotilo ai le isi ke au atu ua ua mai. A, ia po o fea foi le mea na e te alu ke omiomi masini, po o fea mea na e ke kūkū ai ma e kūkū polokiko. A o lea ou te fai atu ia te oe, tasi lava le mea mo le ola, a, o Iesu. O upu o le ola, a, sau i le vai e te inu, a, e te malie, o ona ala e maualuga ia, a, tonu nisi taimi e faigata mai o ona ala e maualuga tatou te le iloa, le Isaia 55, a, mai o mai uma i le vai, a, o e ua mafatia, o e ua mafatia i avega ma tino, fai mai o lau amo e māmā, a, o ai le amo o Iesu Keriso, a o lau avega mai aumai ese i ou amo, aua e kau ke o ama amo solo, a, a sau, ia amo amo a, ua le iloa le mea ua amo ana i ai, a mai e amo i le falesa, sili ia i ngā vave ana maua ai lou malologa, ia le Atua, aumai lo matou malamalama, tuu ia lo matou tosina e ala i au afioga, Ioe o le sulu le Atua i o matou vae o le malamalama. Foi mai ai ia i matou le mautinoa nei po i se tasi o le o iloa lau afio, a o faalogologo mai i luga o lana taavale po o le falefaigaluega le Atua, matou te tatalo atu. Ia e toe asia lenei po, faamanatu i ai le alofa muamua, faamanatu i ai le ala e mai ia te oe Iesu Keriso e talia ou ala, O oe o le alofa e lē faatuaoiina. Leai se mea e faateete ai pei o lenei po, leai se mea e faateatea i le Roma, a, po o le a lava le faigata, maualuga pe maualalo, e oo lava i le tuugamau, fai mai e te alofa lava le Atua e. O la matou tatalo, ia pai atu le tagata, ia faaola mai ua le iloa atu, Matou te tatalo, ia e toe asiasi mai lenei taimi o le tau toega totogo, a ua le spring lenei. Fa mai spring up a well, a mai toe totogo mai. Mai le Isaia e 60 ma, e 60 a, fa mai arise, fa mai tulai ia ua malamalama. Po o fea le mea na e te i le pogisa, tulai ua malamalama. Ua i ai le alofa o Iesu Keriso mo oe, a tulai ua malamalama. Aua ia te alu faanounou, fai mai e tulai, mai e oo mai mauga, a e faaea lou ulu, faaea, e oo mai le mai manuia e maua mai lea iā Ieova. La matou tatalo na i lenei afiafi po o fea se mea o e i ai o se tasi o mafatia e le o iloa le faaolataga, ia pai atu le alofa o Iesu Keriso mo oe. Ia o la matou tatalo lena ona o Iesu Keriso. Ah. Oh, glory to God. Faamanu ia te ia. Amene. O le tatalo a Saga lea la u pikia i lenei afiafi le masani ona e kakalo. I le va, Samoa e o le tatou va o le tasi i le tasi. E le gata i fanau, e le gata i totonu o aiga. Ia o fafo atu foi i le tatou savali atu. Fai mai le, le Kolose e 3, fuaiupu e 12 agai i le 17. Ae ou te faitauina ni nai upu. Fai mai, ia oofu outou i le mutimutivale ma le agalelei, ma le loto maualalo ma le agamalu, ma le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Ia fefaapalepaleaʻi ma fefaamagaloaʻi outou, pe afai ua agaleanaina outou se tasi e se tasi, faapei ona faamagalo mai le Alii ia te outou. Ieova e lo matou Tama, matou te iloa le faigata, e le faigofie le Atua, le matou feoai ma ni avega mamafa le Atua e, e i ai le, e i ai le e musu e, we don't wanna address things e, e faigata Tama, matou te tatalo, tatala le loto o le tagata le Atua, ia alu i le agaga o le, ia alu i le agaga o le loto maualalo, muamua ia e faama, e fa, e, e fai, forgive me ua ou sese, faamagalo au ua ou sese, ia fa, fa, ae aua le faatali, e te, matou te fiu i faatali Tama, faatali mo le isi, ae matou te tatalo le Atua, galue atu, galue atu, galue ane, galue ifo le Atua, i totonu o i matou, auā o i inā tonu o lo o tutaia ai lo matou soifua ma le olaga tatalo le Atua e, e le mafai ona matou tatalo leaga o lo o i ai le mea o lo o faalava e faigata ona matou o atu i lou mamalu. Le Atua matou te tatalo ulugalii, tama ma tinā, faapena foi fanau, faapena foi matou i totonu o Ekalesia, po o le a lava lo matou lolotu i aso uma ma i Aso Sa uma, alofa mai, auā le Atua e amata mai lava mea uma i, le, i mea o lo o matou felosipi ai le Atua e fesoasoani mai, paia atu paia ane le Atua. O ai lava o fia maua lenei tatalo, talia, o, o Keriso lea e fetalai, tatou tatou faamaualalo e pei o ia na faamaualalo, lenā, tatou vaai i le, i le, tatou vaai i le, i le manumalo, lenā ua tatou manumalo ai, ona ua maliu o ia i luga o le Keriso. Faamagalo laia lou uso i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Amene. Got that from you, Sam. Amen. Hallelujah. Manaia le mau lea i le, i le, o le Roma. I Roma e 5. Fai mai, o lenei ua tau amiotonaina i tatou le faatuatua, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Mai o ia foi ua tatou maua ai lenei taitaiga i le alofa, tatou te i ai le faatuatua. O lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. E le gata foi i lea, A ua tatou mitamita foi i puapuaga a ma faigata. Ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai. Aleluia. A o le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o le faamoemoe le le ma ai le tagata. Aua ua faamaligiina mai le alofa o le Atua mo i tatou. E ala i le Agaga Paia, a ua foaina mai ona maliu Keriso, a o i tatou. Faafetai le Atua i lenei po, na matou faamoemoe te galueaiina. Po lo a lo matou mafatia fai mai e mitamita. O se mea faigata puapuaga e fai mai e ala na matou mitamita, aua e tupu ai lo matou onosai. O le onosai la o se mea e le faigofie le Atua e alofa maia. A matou atu i le ala e vaai atu i ni moli ua le lanumea mata ua tau alu foi lo matou le onosai i le Atua e po o ni galuega foi po o aga fanau ua leai ai so matou onosai, po o ekalesia foi ua vevesi ona o le leai o so matou onosai. Le Atua fesoasoani mai ia i matou, taitai matou i le ala e sili atu, o le ala lea o Iesu Keriso. Ma ia totō lo matou faamoemoe, po o a lava faigata ma puapuaga e oo i le oti, aua ne i avea nei mea le Atua e vavae ai lou alofa, pe faaseseina ai i matou o ni faasalaga, aua o le oti e le o se faasalaga mo le tagata faatuatua, o le faamanuiaga aua a maliu e au le ola e faavavau. Aleluia. Le Atua, faamalamalama ia i matou lau Afioga, e te fesoasoani mai ona o Iesu Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Ia, o la lea ua i ai le Saga. Tatou valaau. Ia faatalofa atu, saunoa mai. Ia, malo le soifua, Leilaki. Oi Leilaki. Malo Leilaki. Faamalie atu leaga lea faatoa ou sau na ou alu foi e vaai lou brother in law ma le sii mai mai. Oi. Ia, leaga e tasi tatou ma'i o le tino o lo o pologa ai au nei. Ia faapea foi si ou brother in law lea na sii mai mai. O falemai foi. Ia, ae le gata i lea o nai ou tama matua ma nai ou aiga, o ou aunty ma latou fanau. Ia, lo masani ia. Ia. Ioe, ia, e le gata i lea o si au ekalesia tama ma tinā matua ma le lautele. Ia, nai faifeau tālai ma le faaaloalo lava. Oh, hallelujah. Te iloa oe le i uma le lelei o le Atua. O ana na afio le aso e oo lava i le faavavau. Fetalai Iesu na ou sau lava ina ia outou maua le ola. Yeah. Ola nei ma le ola e le uma. Aleluia. Faafetai ai lea tama. E le pupuu ou aao e te aapa ane, te aapa atu, e te aapa ifo, e te pai atu ia Lelaki. O ona manaoga a le Atua e amata mai ia te ia. Amen. O le tinā na te iloa ou ala. O le tinā na te iloa lou suafa. Amen. O le tinā e le mā e tautau mai ona manaoga. Auā foi, e le o matou e faia lona manaoga, a o lau afio e te tali faaaliali i mea uma o lo o manao i ai. E ui lava ina gasegase o ia, a o lo o faia lava lona faiva o le alu e taulogologo ma tauasiasi i lona aiga. Amen. Le suafa manumalo Iesu Keriso Tama tali faaaliali i lona manaoga. Ioe. Amen. E te aapa atu i ai, e te faatulai ma faamalōlō faafiafia i lona loto le Atua. O lona agaga faamaoni e faapena ai ona ia lagona le alofa mai ia te oe, e ui lava ina mafatia ma tigaina i faafitauli o lo o feagai foi ma lona tino, a ua le tuua ai le Atua. Ia lona agaga e fia faafeiloai atu. E pai atu, e pai ane, e pai ifo ma faafeiloai i tagata o si ona aiga. O e matutua se oo i se o aupito itiiti. O atunuu mamao, o atunuu lata mai. Ae le gata foi lea, ua le gata i si ona aiga, a ua faalauaitele lana tatalo ma ona manaoga mo le aiga o si ona toalua, ia po o le tamā o le aiga. Aleluia. Le Alii e lo matou tamā, avea o ia ma faataitaiga lelei i totonu o lenei aiga, ae le gata foi lea, ia lagona e i latou uma lana galuega fai. Ioe. E anaana atu ia te oe. E tatalo atu mo i latou uma. E i ai le talitonuga e faapea ona ia tautau mai ia lau afio i le lautele le lalolagi, e faapena foi ona ia tautau atu i si ona aiga. Yeah. Oh, haleluia. Ina ia o latou loa saili ma le naunautaiga e faatuatua e moni lava ma faamaoni lau upu. O lau upu o le upu o le ola. E ola ai nei, e ola ai lava i le ola e faavavau. O oe o le Atua o le tamaoaiga. Tamaoaiga i le tamaoaiga o le ola nei i mea e manaomia. O le tamaoaiga foi i le ola e le uma. O la matou faamoemoega lea le Atua, ia e alofagia o ia. Aapa ane, aapa atu, aapa ifo i ai o aao e te faatulai faalagolago ia te oe, tootoo ia te oe lou afine i mea e manaomia ma agai i ai. O si ana fanau le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia o latou lagona foi le ava ma le faaaloalo i si o latou tinā. Tausi lo latou tinā e tusa ma au afioga. E maua ai e latou le faamanuiaga. O le tamaitiiti e ava i le tamā ma le tinā. E maua le faamanuiaga mai ia Ieova e faalevalevaina aso o le soifua. A o ia foi faamanuiaga tamā, e le gata i, ae faapena ona sosolo atu foi i fanau a lana fanau. O le mea lea e faamanatu atu foi i tagata o lona aiga, faamanatu atu i lana fanau, i le suafa manumalo Iesu Keriso. Le Alii e, faailoa le matagofie ma le lelei ma le matagofie o le maualuga ma le loloto o le lautele o lou alofa i lona aiga e ala iā Keriso Iesu. Amen. Amene. Amen le Laki. Malo sa faafetai Laki. Lelei, o le leaga lea foi o le ma'i mai Samoa, ia. Okay. Ia. Ia te au, ia o le ala lea. Oh, thank you, Lord. Ani. Magalelei atu foi le ma'i mai le gasegase mai Samoa. Ioe, tai tama. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Yeah. Alu ai, faafetai mo le tou agalelei. Ia. Viia le Atua ia te outou i taimi foi pe liliu atu i aiga. Ia lava. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. Fakasoifua le laki. Soifua ia le laki. Faafetai. Hallelujah. Ia faatalofa atu po o i se isi o le laina. Hallelujah. Ia, o lo avanoa pea le laina, faafetai Sau. Faafetai foi ia Sau nei afiafi, tuu mai foi le avanoa. Manaia le faaaliga lea, Lome ma ma tinā, talosaga lea le fai mai o le upu faaaliga, aua e manaia pe a fai ma tatou tilotilo i le mea lea tatou te ona i ai. Amene. Le au tatalo. Fai mai o le lagi ma le lalolagi fou. Lea na vaai ai Ioane, Aleluia. Amen. i le alu e faaalia i ai le, le vaaiga e vaai i le lagi, le mea lea tatou te o i ai. Ah, ua lea tatou tatalo lava, fai mai ona iloa atu ai le au le lagi fou ma le lalolagi a ua mavae uma atu lava nei mea uma, ah, o le uluai lagi ma le, ua leai foi se toe sami. Fai mai o au nei o Ioane na ou iloa le aai paia i Ierusalema fou mai ua alu ifo mai le Atua. Ua saunia e pei o se fatoā nofo tane ua teuteuina. Ah, mo, mai na faalogo lea i le leo fai mai, faauta, faatasi ma le tagata. Ah, fai mai le fuaiupu e fa, e solo i esea foi e le Atua loi mata uma i o latou mata. E leai foi se toe oti, po o se faanoanoa, po o se auē, e leai foi se toe puapuaga, ua mavae atu mea muamua, ua fetalai mai le tietie le nofoalii o ai? Iesu Keriso. A, auta ou te faia mea uma, fetalai mai ai o ia mai, o le Alefa au, a, o le Omeka, o le amataga ma le fa, o le fia inu, ou te foaina atu i le puna o le vai ola. Hallelujah. O le manumalo, e maua e ia mea uma e fai o le fai mona. A, e lou Atua o au foi o lona atalii. I fai mai a o e loto vaivai ma le lē faalogo, e a? Ia, e fai mea i lusia Na o loto faanoanoa ma le tau popole nei afiafi po o fea mea nei e le tagata le faafofoga mai mai e inosia. Oi aue, talofa e. Ia ae tatou faafofoga mai nei afi mai e manumalo, talia oe, fai ia mou ata, fai oe tatou ma atalii ma fafine, i e o faalogo, a. Le Atua matou te tatalo i latou uma o feagai ma maliu, feagai ma le maliu ma le oti o le faanoanoa foi lenei vaitau ua tetea. Po o le a lava le ituaiga valaau ua e valaau ai, nisi e matutua, o nisi o laiti, aemaise o matou fanau e pele. Matou te tatalo, matou te vaaia lenei pe o fea tau fai mai ai Ioane. E le toe i ai se tagi auē, e le toe i ai se faanoanoa, e le toe i ai a se tiga o e fai mai o le lagi, a o lo matou nofoaga. Lea matou te fia oo mai e solo i esea. A e le Atua o matou loimata, e aveese puapuaga, o le Atua matou tatalo, i e o faanoanoa, se tasi ua leva ona faanoanoa matou te talepe, le Atua le avega o le agaga faanoanoa, le grief, matou te faataga le manumalo, e perofeta atu le toto Iesu Keriso, e faamaloloina ai lou loto mafatia, po o le a lava le ituaiga faanoanoa i se tetea ma lou aiga, pe tetea ma lau fanau, pe tetea foi ma matua, e matou te tatalo lenei afiafi, O, ia alagaina e te tulai, tulai ua oo mai le spring, ua faia se mea fou e aveese le Atua au avega mamafa, a ia avatu ia te oe le manumalo e le Alefa ma le Omeka. O oe na sau ai le Silisili Ese. Ua uma na manumalo e avatu ia te oe le ipu o le ola, e avatu ia te oe le puna o le vai, manumalo. Le afiafi, ou te tatalo i lau faamalologa i so o se tasi o mafatia, i latou uma o e feagai ma le maliu ma le oti i le Atua e fesoasoani atu, o au faamafanafanaga matou te maua ai le ola, matou te maua ai le toe mautinoa, toe faatasia ma aiga ua tetea, se tasi ua tetea ma aiga o vaivai, o matua ma fanau faalelei le Atua. O oe e pipii ai o matou loto, a ia matou faamagalo atu ia ua leva na mavae le tiga. Le Atua faamagalo i matou pe a matou mafai ona faamagalo atu. Lo matou Tama e o le lagi ia paia lou suafa mai faamagalo. Amene. Ona faamagaloina ai lea o i matou alofa ia. Ua leva na tea po o le a ni mea na tiga ai lou soifua, ua afaina ai lou finagalo se isi o faafofoga mai, po o le a se mea se fanau ua fai ua e le, ua mafatia ai oe, po o le a foi se mea ua fai ai ou matua ia te oe ua e le toe mafai ai na e, na e faamagalo, faamagalo le mea na sau ai Iesu Keriso, ia faamagalo lenei po, te tautala atu i le lava lava ma le faaaloalo, ua uma na fai e Iesu Keriso le faamagaloga mo i tatou uma, tatou te talia ai i le agaga o le loto maualalo i lenei po, ua uma na faamagalo, faafouina oe i lau faalogo mai, faamagalo atu, faamagalo ane, faamagalo ifo, si au fanau po o si ou aiga, po o ou tuaoi foi, po o le lotu na ua e le toe alu i le lotu ona o lou le fiafia o le faifeau, se i tulou. A, po o ai au e afaina, na tulai ia, faia lenei Setema ia faafouina o le tau totogo, te toe tulai ai, ae le fiafia foi, ia sue se isi lotu ua e tele ekalesia faaolaina, ae aua foi te alu atu e alu foi i se isi lotu ua le faaolaina ma le iloa atu ai ia faamolemole. Se i tulou. Amene ma amene. Aleluia. Aleluia. Ia. Ia o le a tuu fai atu se isi tatou tatalo. Amene. Aleluia. O le Mataio e 8 fuaiupu e 2 o lo o tautalaina ai le tagata lepela. Aleluia. Fai mai ua sau le lepela ua faapaū mai i ona luma. Ua fai mai ia te ia le Alii e, a e finagalo i ai, e te mafaia lava ona faamaloloina o au. Viia lava le Atua. E i ai le agaga faatuatua i le lepela. Toatele tagata e eseese ituaiga lepela e maua ai. O lepela o le mafaufau, o lepela. Haleluia. O lagona eseese o amioga, ioe, o le vaai foi ua lepela foi ma le vaai. Haleluia. Praise God. A le fai mai le alii e, a e finagalo i ai, e te mafaia lava ona faamaloloina o au ia, ua ua tele ai foi aiga malepelepe ona ua le pelā le vaai. Aleluia. Ioe. Fai mai, ona apa atu lea o Iesu ia te ia, ma fai atu ia te ia, ma fetalai atu, ou te loto i ai. E ese le lelei o Iesu Keriso. A tatou o atu ia te ia ma puapuaga o faigata o lenei maʻi o le lepela o le inosia ia. E tele na le maua pe a tatou faitau atu i ai le Afioga a le Atua. Ioe, e pei e, e tagata esea foi lele. Aleluia. Ia a lea e le sau Iesu, e le tago Iesu kekeʻe ae tago Iesu aumai se i faamalolo. E manao Iesu ia ola tagata uma. Aleluia. Fai mai, fai mai Iesu, se ou te loto i ai lepela, ou te manao e faamalolo ia te oe, fai mai, inā malolo ia oe. Fai mai loa laia, ona tea ai lea o lona lepela. A, o le, o le, o le tasi mea o lo o faailoa mai i, e leotele galuega nai lo le upu. A, e leotele gaioiga nai lo le upu. A ea, e mautinoa e le lepela, e mafaia e Iesu ona faamaloloina. A ia, ma aveeseina lona lepela. Ioe, o le mea lea e lelei, aua, Lepela o le guku. Ia lena, o le, o lo o sasao pea le mai lea. O le lepela o le gutu. A ia, ia, suafa Iesu Keriso, faamalolo atu. Faalelei uma lau gutu, faamatagofie uma lau gutu le suafa o Iesu Keriso. Faasau ai le upu o le ola e malolo ai mai. Ioe, e fai ai faaleleiga o aiga. E faalelei ai ma fanau, e faalelei ai ia ma in-laws. Aua le feitagaʻi. Aleluia. E lelei le Atua i lou suafa Iesu. Malo Saga, malo le toa. Ia o le a ou tuu atu sina vai malū lea auā afai ua e lavea, e leai e i ai taimi e faapena ai le olaga. A o le tatalo lava lena ma le agaga. Fai mai le fai salamo, tatou a o e maua, o lenei, o lenei salamo e faitau atu mo e o lo o fai le tatalo mo oe ma latou, o lo o tatalo mai aiga matou te le iloa outou suafa, ae matou te iloa o lo o outou punonou, ae na o le Atua o lo o silasila. Ia, o le salamo lenei a Tavita mo outou. Le Atua e faapei ona naunau o le aila i vaitafe, o lo o faapea ona naunau o lou agaga ia te oe. Ua fia inu lou agaga i le Atua, o le Atua soifua. O afea ea ou te alu atu ai ia iloa ai au i luma o le Atua? Ua faia ou loimata ma au mea e ai, i ao ma pō, a o fai mai pea i latou, o i fea ea lou Atua? Ieova o au lo matou Tamā, ua e silafia Tamā, viia lau afio. Matou te le iloa ni o latou manao Tamā, a o lo o tatalo ma saga tatalo mo e o lo o valaau mai. Le Atua, faasiasi atu, asiasi atu, faafeiloai atu ia i latou. E pei lava o au afioga Tamā, o le lulu, e selesele lava i le mea na te seleseleina. E selesele le loimata, e selesele mai le olioli ma le ataata. Tamā faalautele, moemitiga o latou agaga mo Ekalesia, fanau, le atunuu ma aiga pele i Samoa. Le Atua o lau afio o lo o i ai le tali o nei mea uma. Paia atu paia ane le Atua e faafiafiaina o latou loto le Atua. Ia saga puna le vaiola o lo o latou, o latou tiu ai i lea aso ma lea aso, i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Amene. Tatalo ae mo le radio. Ia manaia lau, lau matua le se fai atu le Mataio, le Mataio 15 fuaiupu e 30 ma le 31. Ona omai lea ia te ia o le motu o tagata e toatele. Fai mai o i latou uma o e pipili tauaso, gugu, mumutu atoatoa ma ua latou tuu atu o latou va iā Iesu fai mai ona faamalolo ai lea, ona taufai ofo ai lea o tagata, a, i lana faamalologa. A o lou manatu lea, e tatau ona faaaoga le pule. Amene. Le pule lea e aumai ia Iesu Keriso, lea ua tuuina mai i le Ekalesia. A, le Ekalesia la lea e tau o tatou le lotu, ae o le Ekalesia o tagata. A, o tagata lotu. Fai mai lea, o le, o le lauga a Iesu, fai mai, o mea tou te saisaia, a, lea e avatu i le Ekalesia. O moki ia e aumai i le Ekalesia, a, mea tou te saisai i lalo nei, a, saisai i le lagi, o mea tou te tālā, Ua e muamua i lalo nei, a, aua ona o le maliega me i ai le toalua po o le toatolu. Fai mai e i ai lona suafa. A. Aleluia. O fela na e te i ai te alaala, a i isi tagata i ou tafatafa, e mafai lava ona lua tatalo faatasi, a, po o le a lou mafatiaga. E avatu ia te oe le pule e ala i le faatuatua, e ala i le ekalesia, me i ai le toalua po o le toatolu. Ua uma ona aumaia le authority, a, po o le pule, na te aumaia i mo i tatou uma. Le Atua matou te faafetai i lenei po, lenei pule, Matou te faamanatu i lo matou faatuatua e te galueaina. Ua uma ona e tuuina mai ia i matou e ala i le galuega o le maliu ma le toetu ua e tuu mai, a o le pule lenei e aumai faamalolo ai mai, e faa, o e e tauaso, o e a, e le mafai ona savavali, o e o lo o faapea ona faatumuina i temoni i taua i nisi o tagata. A o nisi foi ona o le mafaufau le atoatoa le tuai, o le mafaufau ua mativa, o le mafaufau ua le mafai ona maua se sagatonu po o se mautonu ona o le depression po o le anxiety, o le mutimuti vale, o le popole le Atua i le tele o aitalafu, le tele o mea ua le maua se seleni, le tele o le taugata, leai se galuega, matou te tatalo, o oe o le Atua e pule. Matou te tatalo i le afiafi lenei, ia e faia ni vavega matautia silisili atu e ala i le faatuatua. Matou te tatalo e te fafagu le Ekalesia e ala i le galuega lenei o le tatalo, o le ala i le galuega o le tutufaatasi, e ala i le galuega o le faatuatua, e fai nuu uma ma soo le Atua e, e ala i le galuega o le faaolaolaina o le talalelei, e ala i le galuega a le leitio, e ala le Atua i so o se tasi o talai atu lou finagalo, so o se alaleo e tautau ai le suafa o Iesu Keriso, o le aualaleo nei e ala i le visiona, o e o galulue matou te tatalo i lau faauuga mana, le loto e matatau ia te oe ma le amiotonu le Atua e, matou te faafetai i lenei afiafi i au faamalologa. Talia i matou ma le agaga faafetai ona Iesu. Amene. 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 Oh, ia o la le ua faalo mai le. Ia. One more. Ia. Yeah, we pray for the radio. Ia, tatalo. Yeah. Okay, I will. Le Atua e, a o matou te le i taape lenei afiafi, Ioe, matou Tama. te sii atu le leitio o Samoa, Lui ma Amene. Ale, ma le la tautuaga le Atua, mo imitiga o le agaga, e le gata Amen. mo, le gata mo le aufaigaluega, e le gata mo fanau, e le Aleluia. gata mo ekalesia, e le gata mo visiona o lo o tuliloaina le Atua. A o lenei polokalame ina ia ola Ia, Tama, i le lalolagi faatulai uma. mai le Atua e, Aleluia. i lenei taimi, faafofoga le Atua e, i lo la tagi atu le Atua e, ia, ia alofagia, the favor of you God be upon them Provision. in the name of Foai Jesus. mai Ioe, finances. foai, e pei ona, e pei ona i ai le avanoa, e pei ona i ai nai mea o lo o avanoa Tama, e tafe atu i ai le Atua. E tusa lava e pei ona saunoa tamaitai nei le Atua e mau galuega i o la loto ma agaga le Atua. Le malosi, le malosi le Atua e faatulai mai le malosi fou lenei vaitau le Atua. Le aapa atu le Pacific to Nation, le aapa atu Jesus, i atunuu o le lalolagi, e le gata i Aferika a o Europa, le Atua e Pakistan, ia o le Pasefika foi, Papua New Guinea le Atua e Asia Tama matou te tatalo e lautele ma tele lau galuega, a o le loto o le tagata le Atua o lau afio, o lau afio faalauteleina le Atua. Favor, we pray for favor. Ia i ai lou ia alofagia, alofagia e ala i le pipii mai ma le, ma le faifai mea faatasi ma isi taitai le Atua. Faatulai mai ekalesia o lo o fia maua se o lo o tuitui pea i le faitotoa le Atua e. Tatou fai mea faatasi, tatou o faatasi, o le, o le seleselega e tele tele, e tele le fia maua, le fia maua o ni tagata le Atua e. Faafetai mo la soifua ma o la olaga, faamanuia o la aiga, faamanuia le alo atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia aemaise mea o lo o faapena le faifaigaluega le Atua e a le leitio Samoa, faapena lo latou i ai i tofu le tagata ma le kesi, le Atua faamanuia, faalototetele le Atua e, le faamaoni le Atua, le agavaa le Atua, aua o, o, lou, o lou finagalo lea le Atua. O a lava moemitiga o latou loto ma agaga, o i, o i o lo o galulue ai, o lo o faatinoina ai foi le Atua, le, le, le iuga o mea o lo o naunau i ai. Tama, ia, ia salalau ma ia alu le talalelei, agaga ua uma ona faaolaina, toe togi atu le upega i tatalo le Atua e, ina ia tele ni agaga, ia saga tele ma ia saga tele le Atua e, auā ua lata lava le taimi i lo matou fuafua atu le Atua e. Tama, faamanuia sau ma si ona aiga, ane le Atua e, ma te tatalo le Atua, galuega e feagai ai le Atua, faapoto ia i le poto i lau afio le Atua. O oe o lou tama, o lau afio lona tama le Atua e pipii atu i ai i, le, i lenei afiafi, ia ma aso uma o lona soifua. I le suafa o Iesu. Amene ma amene. Viia oe le Atua. Viia oe. Faamanuina lou suafa. Amene. Ia, soifua ia lenei afiafi Samoa. Ia, o Mo lena. lenei avanoa, faamanuia le Atua. Ai Julia. Ia Samoa ai, ia. Ioe, o Salome Mitio Moe, Julia nana saunoa. E, toe sau ma saga sau saga. Aleluia. Ia, talosaga puleti o ato, se ili puleti o ato, tofa ia soifua Soifua ia Samoa. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Take a picture. Yes, I will take a picture. Oh, hallelujah. Hallelujah. te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. Ma'i o le tupu sa ou pologa ai, o lou suafa Iesu ua ou malolo ai. Lo'u atu ai, ou te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. O ma'i o le tupu sa ou pologa ai, o lou suafa Iesu ua ou malolo ai. O lou Atua o le Atua fai vavega, E malolo ai e ua mafatia i avega. Pe avalaau ma le faatuatua i lou suafa. O lou Atua o le Atua fai vavega. Mea uma e faigata i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. O le tuuina atu o mea uma ou te popole ai, o lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. O mea uma e faigata i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. O le tuuina atu mea uma ou te popole ai, o lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. O lou Atua o le Atua fai vavega, e malolo ai e ua mafatia i avega. Pe avalaau ma le faatuatua i lou suafa. O lou Atua o le Atua fai vavega. O lou Atua o le Atua fai vavega. E malolo ai e ua mafatia i avega. Pe avalaau ma le faatuatua i lou suafa. O lou Atua o le Atua fai vavega. O lou Atua o le Atua fai vavega. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, ZTR Radio Samoa. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our āinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. O fuafua sau tafaoga i Samoa, manatua le Return to Paradise Resort, e 43 ona potu faapea villas e 29. O se faletalimalo e fetaui lelei mo tafaoga po o faatasiga a aiga. Fai ai lou aso tele i le falesa ua tapenaina mo le lua faamoemoe. E oo atu i le 400 tagata valaaulia e talia. Return to Paradise, na filifilia le Toa Samoa e fai malolo ai. Lagolago le faletalimalo e umia ma galulue ai tagata Samoa. Tagai ane i le returntoparadiseresort.com pe valaau loa lou ofisa malaga. O se tala fiafia lenei Samoa ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa van e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars.nz. Radio Samoa. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ua toe 16 minute le totoe ona tā loa lea o le itula e 10. Ia, tā le itula e 10 ona faamatafi foi lea o le tatou polokalame ma le tatou evaevaga. Aemaise le tatou tautua pei ona i ai lenei afiafi o lona aso Faraile o le siui o feau ma galuega a le tatou atunuu. Faamatafi atu foi le tatou polokalame pei ona i ai ia le tautua a nai tinā faatasi ai foi ma le faletua ia Julia Amosa Swartz pei ona i ai le tatou polokalame. Ia, i lenei afiafi o le tinā sa faavaea ma amataina lenei polokalame, ia, peitai ane lea ua malaga atu maumau i Ausetalia. Ia, ae le mafai lava ona motusia ai avanoa lelei e fai e le Atua, asiasi mai ai ma maua le avanoa e fesoasoani foi nai tinā iā Salome Mitchell Moe, ia, le gata foi lea o le tinā iā Talosaga Seiuli Puletiu Atua. Ua matagofie ai la le tatou polokalame i lenei afiafi, ioe, ua i ai ia foi lea siga support mai le faletua ia Julia, ia e fesoasoani ai foi nai tinā, aua le tatou polokalame i lenei afiafi ua matagofie ai ma felaunanuai ia le tatou fono tatalo i lenei afiafi. E le manatu maualuga, o le a toe maua se isi ona faaopoopoga o le tatou polokalame lenei i le aso Faraile o le vaiaso a sau. Ae o lau talitonuga ma lou faatuatuaga, ua pai atu le aao faamalolo a le Atua ia i gasegase e pei ona feagai ma oe i lenei afiafi. Ia, o le a lava le ituaiga gasegase ua i ai tatou, a, ia, o le tatalo lava ma le tulivae i le Atua ina ia fesoasoani atu, ia, ma faapena ona agalelei atu i lana faamalologa, ia, pei ona i ai le tatou polokalame. Faafetai foi nai tinā, faaavanoaina o le tatou polokalame, ia, ua maua foi si nei avanoa e faapena ona talatalanoa ai ma tufaai ai foi i le lelei o le Atua. Na la ua faamaloloina oe e le Atua, talitonu nei loa. Ioe. Pai atu lana faamalologa ia te oe, tauala mai nei tinā ma le tatou polokalame, ia o le tatalo mo oe pei ona i ai ia le afiafi o le aso Faraile. Ia, faamanuia foi le Atua i le toe taliu atu o nei tinā i maota ma laoa, maua foi se malologa, le gata foi lea o le tinā ia Julia, ia, maua ia malologa lelei o lenei po, faamanuia foi le Atua i fuafuaga pei ona i ai i Niu Sila nei, ae le i toe taliu atu mo Ausetalia, puipui ma laveai ia aao agalelei o le Atua, ia, i vaega uma o le a e uia, faapena ona toe taunuu ma le fiafia ma le manuia i le aiga o faamuli mai i Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame foi lenei afiafi, o le a mafai ona e toe maua i le aso Faraile o le vaiaso a sau. Faafetai faapitoa ina ia tatou o ma paaga i luga o le tatou Facebook page aemaise o le tatou YouTube channel. ia le faamaopoopo le gata foi lea o le mafuta mai le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. Agalelei le Atua mo oe, faapea o e faafofoga mai ona e te faalogoina le tiga o lou tino, o le tatalo i le Atua fesoasoani atu mo oe atoa ai ia ma lau sailiga i se fomai. Ioe, ua o tatou e faapena le soifuaga nei, e le mafai lava ona tuua ai lou agai e vaai lau fomai faleaiga, ia po o ai lava foi o le aiga ua faamanuia i ai le Atua i ona aao e fofoina oe, ia o lena. Ae a faapea ua fiu e, a, ua e fiu e faatalitali se taimi te manuia ai i le fofo a le toeaina, ia, o le po lava lenei te fai ai le toeaina vaai, ua sasa oe ne i e toe fofoa, ioe, na o le tau gaui o ponaivi o lou patua i lau fofo. Ioe, e matua leai lava ma se suiga, a, pau le mea lena e maua i lau fofo, na o le kigai o lou patua, ia, ma tau gaui ai ponaivi o lou patua i le maloo tele o ou lima. O lona uiga, o le po lenei po o le aso lenei e gata ai ina e toe fofoina lou papatua. Tatou polokalame lena e, ia, manuia fofoga patua o lenei afiafi 10 minute 10 Radio Samoa 19 amo. Timuga e se i tō mai Ufitia i lou loto vaivai I nei tiga ma faigata Ua ou faalogo i ai Loi mata e o le faanoanoa Maligi pea ua le aunoa Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia Timuga e se i tō mai Ufitia i lou loto vaivai Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia. fiafia. Sifofoga matagofie o le tamaitai ia Taumate ma le pese lena e o le timugae ia mai le susuga ia le Sa Leo Tuanai. Ia ma le pese lena o le timugae a se i tō mai. A se ia manaia ai sau miti i lenei po. Ia ma tulaga pei ona i ai le tatou polokalame. Tatou tautua na ma le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Agalelei mai le Atua i fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Alofa atu foi mo tatou o ma paaga faatasi mai luga o le tatou polokalame. Alofa tele mo outou, manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Ia aemaise fuafuaga, sauniga lotu o le Aso Sa, agalelei le Atua ia te outou uma lava. Tatou feiloai i le Aso Gafua i le alofa mai o le Atua. Faamagalo se faamatalaga ua le tautamalii sau se fanua seuseu faasoifua ia. Oe i tai ua moe te i te i Talu le manatu ia oe lau keli Le tio a ona tautala solo ona lima Fai e vai e tele na tini o le alofa Le uila e ua e motu tasi Manatu alo si au kapani Manu o le tai ala ua tausani O sole na sulugi le lalolagi Sauia oe lau pele tofa Aua lava nei whangaloina I mea uma lava sa tafaia Talu ai lava lenei masanina Tumau lofa maoni Ia oe mau se ia o i le oti O lau alofa, o lau alofa tofa. Ua sia te whatua momomo Pe ava ai atu i le la ua motu Ae au na whanawha i se atu manga Wa whasolo ai o te mawhawhaunga Tau sue sue marie o se ala E mawhai ai o na matalatala Se tasi ua pele i lau agaga Ua atoa nei o le 10 tausaga Sauia oe lau pele tofa Aua lava nei whangaloina I mea uma lava sa tafai Talu ai lava lenei masanina Tumau lofa maoli Ia oe mau se ia o i le oti O lau alofa, o lau alofa tofa. O le afiafi o le amanu ae penia atu fiti o le afaia Pe alu e te whape nofo i le fale Tau lava ina whangalongalo ae Sau la ia lau pele sili e lau ula whala mau se ie O o lau pele le ula le Tofa soifua o le au fo'i e Sauia oe lau pele tofa Aua lava nei whangaloina I mea uma lava sa tafaia Talu ai lava lenei masanina Tumau lofa maoli Ia oe mau se ia o i le oti O lau alofa, o lau alofa tofa. Samoa, 1593 Amo. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our āinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia.